Fou, eu se meia lau fa fonga. O le vai o nei o usui a ile fono fa le tau sanga masani e malo o fatasi. Ile no fuanga tu to tonu o le fa la putonga tele o malo o le langi. O lo ile ai o New York i Amerika. E peo na awa i atu i aile te itai o le tatu malo mala na usunga fono. O le fa iunga le nava i aso ua alu atu. Na palo tei na ile fina ngalo malo o fatasi sana fa iunga. Wa mamori atu aile avea i itai o le malo i Israelu. Ina ia solo muri ese male no fuanga o tangata Palestina. O loo tu lai mai eia no so whainga mai ia tau fia loa ma le taua. O le saa idio fina ngalo o tunu uri lango pe te e lea fina ngalo malo o fatasi. E le ipalota Samoa maisi malo e fast food lua. E le oiloa le mafua anga o le tu inato se fina ngalo Samoa. E ala le palo taina o lea whaai unga a malo o fatasi. Ai o tunu i Pasifika sa le whaia se latu palota pe Epstein. Australia, Kiribati, ma Vanuatu. Sa palota te ea tunu e fitu o le Pasifika e au fiei Tonga, Tuvalu, Palau. Papua New Guinea, Nauru, Fiti, ma le Samoa, po o le FSM, le Federated States of Micronesia. E se laurua sfurfaa tunu na palota lango. Ina ia tau fia loa le taua mo sa whainga Israelu. E au fia ia tunu e lua o le Pasifika o Solomona, ma le atu ma le sala, po o Marshall Islands. O Samoa e peo na si le fia, ua mai au sia lana whainga pa anga whaavao malo. Ma le malo i Israelu e peo sa tasi o marienga ua o sia, i le vao tunu e lua, o le tatala leo le malangatu o tātou tangata i lea tunu, e au noa mani visa. O le asafareide le whae ungo le vaso nei ua fua, e tāpuni aile no whanga o tūmanga nu o le pūlenga o tangata tā whao po le Cultural Village, lea o lo i le ele le fau. E mafua i se fuanga i le ia toe te pena umale no whanga o lo i eifare Samoa. O na e whao ngā i se porokalami o le malanga tau aloa mai a le tupu ma le masiofo a Peritania. O le whelo inga le pulesiri o le pūlenga o tangata tā whao mai whafua i le vai aso na te nei. Masui o le au whaipi sinisi, o lo whao ngā ina whale Samoa i lea no whanga, na whailo ai lea fuanga. Sa tā pāsi whina ngalo stasi o whaipi sinisi, ma whesiringia, pe ua iei te fuanga mo i lātou, mo se isi no fuanga i si tia i aia lātou tau mwhainga tau pi sinisi, pe a tāpunire no fuanga mo ngā ruenga whaale leia, se ia o ia o ke topa i le teimi o le whono. O le whina ngalo le whaipi sinisi e le eise tāpenanga mo i lātou. Ai o lo pongi sa fo i po o a whea e toi fo i atuai, i le no fuanga, e wha wau ia lātou pi sinisi. O se tasi o whare Samoa, o lo wha ngai o i aile au au nanga o tanga pea po o te tau mamalu. O se isi o whare Samoa, o lo wha ngai o i aise pi sinisi, o loa tau lava lava, ia ma se isi whare Samoa, o lo tāma vane ei tānoa ma isi o loa, o ngā luenga tau lima. O le no whanga fo i lea, o lo wha ilo ai nisi o tātou tū masani, e pe o ngā sese ino o tau mawha Samoa, ma whai ai wha fia fianga wha Samoa, mo tu lisi tā whao mai whafo. Na vai e le vai aso o mawai le taulanga i pia, le toi tūla i mai o ve singa i le vao nisi o whanau a onga kolisi e lua, ma lua fau masangato i o sefo. Peitai, na toi vai e le whai te tele o ia vevesi, i le au uli ua tu ua onga i le songa fua le nei vai aso. O le no fuanga whata li pasi sa valalo na mori mawina le toi ali mai ai o ia va inga le lei, a o pisi ta vale mtangata whewa i whea o masani. Ai me se foi o nai whanau o lo whatau sa varia lātou o loa, sa iri eini tupe mo fuanga o lātou ainga. E le manuia tau mo whainga si whamtalanga mai leo, po i eini whanau o moria. Pei tai na vai ia ta video o telefoni whea veai, na salalau i lunga o le api o fōringa, le wha manu o lia o se tasi o whanau a onga me le kolisi o malu fōu. E tau nuu le to tele o li imita maa ita i leo le no fuanga, wa mae ale vevela o iwe singa, lea ele o iloa le mafuanga tonu. E iei le tele tanunga o le mae a whapipi iei o mea po e ata CCTV, i no fuanga e tumu iei lo tātu o tunu o le taulanga e pero no fuanga whaatali pasi i se valalo. O le a fesoa soni tele lea i malu o le malo i alato su e suenga. O le tu mautinoa, e le mawhai o na era le pupula malo si o ia mea po e ata, i fō linga o tangata na tumuai, i le teimi o ia vevesi, ma e maua le leia i fō linga o whanau na whātupuina, lea wa ainga mātanga.
O leo se whainga talo wei nei leo i se whale i loto pā ma pua ina aini ali i se to lua. Whapea se tama i tai. O le to lua i la tau ia na tūla i le whaamisinonga maua lunga i le asonga fua o le vai so nei. O i la ua ia o John Petelo Tia, ma le tama i tai o Doris Teo, ma ua o la te ena morianga uma e lua leo, morianga ia le umi o le aisa ma se paipa, e feso tai lona whaonga ina i lea pauta whaasa ina. O le aso sfurulua o se tema i loto pai leo sfua inga leo na maua umi ai e la ua se tanga pepa ila, e iaiso na loka olo iai tutonu le aisa e tūsalo na mamafa, ma le o tesi ma le valu whakalama. O mati o le tausanga fau e su e ai morianga, ai o John Petelo Tia o lo nofu tau fia pēa e toi tūlai, i le asonga fua o le vai aso fau, e tu ina atuaina na tāro sanga e te tala i tua. O le tamai tai o Doris Teo o lo te tala i tua ini ai inga, e pe o le saini le ofisa o leo ma tau fia na tusi falau, i le ofisa o whama sinonga. A o nofu tau fia pēa le whale pui tānu malala le tamai o pokati tuu, po o pokati whaatau i limas furuvalu tau sanga le matua o whasi ta outa. O le asonga fua na tula i ei le whaam sinonga maua lunga matu i nā tuai lana loia, lana tali te te i morianga uma i va leo. O pokati e lua morianga o le fasio ti tangata wha moina o lo tua i ai, ia ma o ia soli tu la fono na ia whaatino, ma whano ai le soi fua o se li leo satini, ma se tamatane o le fio anga o no fuali. O isi morianga o lo ia te ena o le umio se au penga matautia, o se la au malosi, morianga o le wha o lima, morianga le umio se whana ele ila i se neina. Umio u tutau malona wha la le la umalosi i se tangata. O le isi morianga o le fasio ti tangata pa i valea. O le asonga fua le vana sa fau e toi tula i ei pokati le wha masinonga, mo lana talo sanga e te tala i tua i ni ai ainga, ia ma o le ava noa fu i lea tali eilo ia leo, pe la tau te talia, pe te ena lea talo sanga. Manuia tele le nei aso i fuanga mga aduenga, Isilia mala se lau fala oloa i Samoa e mawhaiona whaanga i le talofa voucher mo whaatanga alu a inga. Ele atua lava se 5 milu te lafu antuai mai New Zealand, Australia, Amerika, mai si antunu. Ai tau nuu i telefoni maolo e whaanga le talofa voucher e whai e le whaatau. E mawhai fui ona tungi e tuai le cash power wha le pili o le vai iso o se taimi. Angai loa le www.pacific40.com e lafu ai se talofa voucher mo lo a inga i Samoa. Mo nisi whaamtalanga wala umai le olua tasi o Valu Tolu Tolu, Lua Tolu, Pole info at pacific40.com. Radio Samoa, Tasilima Ivatolu, Amo. Radio Samoa, Tasilima Ivatolu, Amo. Yo e taimi lunga wanti leo wa valu mala minutu peteneli tulai fitu na ua whafonga tun malu tanto atunu se sfui whapoponga i tala I vai whanua ia I mai Samoa saunia matapenina ele fionga ya ngal malemana tipi autanga vaia ia moli antu ile nganga whawhitai ia le fionga ya ngal malemana ia wa fu ilona tautua pena masani ya su taitasi I lunga tanto wala leo Radio Samoa se fulu nima ivatolu amo awala awina atu ia o reporti matulanga ese wo tuile tanto atunu ina Samoa matautia me o tutupo me ina tanto atunu au ta lia le asiasi mai foi ia tupu ma masiofo ia ina tanto atunu ina ile masino kitopa ai if atalo fantu isa aku atalo fantu le pa imalu tanto atunu ia la papenana mafuta mai pele tanto le Radio Samoa se fulu lima iva tolu amo au na pa le tua le ngati le tina matama tua ia malo sinu au ma fa pa o ma fa nau ma lo le soifua ma le langi ma lo fa to ma le ngalo lu e mtawa tai foi ile nei foi aso lua la so se lua se fulu ma fa ia o se tema lua fa fa ile vasina va le la ne masina ile to me foi tatu fa to fa ya la se tema tatu fa talo fa tu ya okitopa November te sema ma foi ni tau sanga lua fa ia tatu tu fa talo fa foi la ile tau sanga fo o le lua flo lima ai so ia ele tai se tau sanga
O le tātou po le klam ne o le fiafi io se taimu I luma taunu umane nisi o whaasiri silanga ma whaalinga le tātou official radio Samoa a le awina atu tātou whaasiri silanga ma whaalinga o le a tātou se atu ia I le tātou vaenga fo inga leo o le as whanau ia po le tala fo ina e masenga whele siluma tuoni o le prefti e leo le prefti au le prefti iui Patalo fatu ya tupai matuna talataina le ngata ilea e o sunga e whaftai a muso lo mafuta mai nai melpone Niko le ua o Augustino Steven Mateo e a whapea foi e ma le sunga ya Ula Reti e mo le anturo whaanga ya Lando ma lo Lando o Lando le mele o le podi malusi mai le sipu rokopa Sultas minuto pe tele le tula fitu tanto se antu tanto por clame o le alanga upu ba moanga ngana e a usauni ma tapinina ele afionga ya asiava tuipea ile nei foi vanga la fiafi o winning alu tanto por clame o le va fili le pona nei yo e le tana valu yo e fa la tele ina ima fa tala no ai ya nisi fo yo mata upu ya malanga upu le tanto wanga nu po le antunu fo Samoa Ma futu mai pelo ala leo radio Samoa se fulu lima iwa tolu a mo le po le klam le nei ole a fiafi. E o whanga manu I ululu o la au, awa e whawhanga I funga o la au. A o le tangata e whawhanga I upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai e a fua I lona sio mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa mana tua foi e tāo fitau muli le atunu. O le ulu ngā senga e whei I ai. Whapese mau, o upu nei e whasino I le tui no nofo ai o le ulu moenga, ma inga e whana te tausia. A inga sātuala, o le a inga taulangi, a inga o mawaenga ma le a inga tawana. O le whenga iai o le ulu moenga ma nei a inga na mua, e whiosiosiai ma whetausiai. O le ase mea e fina ngalo iai nei a inga e usita ia matalia e le ulu moenga. A le anfo I se mea e manantu iai le ulu moenga e talisa paia e a inga I e wha. O le winga lea o le nonofo ai o tamali I maulantu ufale upolu pe a manantu I le anganu o tu maanga wha alo Samoa. E a le tamali I e usu wha sau a wase siapo molona fale upolu. Ai ale fale upolu e moe feliu liwai e sa ilila na launga e leo ai ma momoli ai lo na li I le vai fafo. Ia, pe a manatu ane foi I le loto I fale ainga. E iloa ainga fe alufani ma mau popo. E fe osi ai, fe tausi ai, ma osi ainga malosi foi. O le ase mea tupu I le uso po le tua fine. E tau mawhai lava e tuu antu iai le tau au. Ai atupu foi se whaalewe lave I a te au. O te vaai atu lava ua sa vali mai. E whapena foi le nofo e kalesia. Sa o malanga I Australia e whaile maliu o se tasi o tamaolo a inga le fionga I a aloi maina tui pea mata ili finau. O le toi ina e tāpua I le kalesia whapotupitonga le tua AOG I Brisbane. O le mea na whate I aia, o te taunu uatu, ua sau nia tōtonga uma mō ngā sesenga ma le talinga o ainga. Na u whamalo atu le tina ma le no whalo, ai whapea mai le whanau o le toi ina. O le aso lava na longo ai le tala I le kalesia, na mata ai o na ngā solo atu o mea mata, o manfasi, o ia o mea whaiaiti.
O nisi ua atu mavaenga e te waile fale. O nisi ua ofo atu ta vale e whaongai. Ngā lulu e whaatasi, feosi o siai, alofa moni. O I ua taunu ua I lava le moafita leinga lea. O le ulu ngā senga e whei I ai. Ia manuia lau whaasonga le ne yaso Samoa. Silimo i tu. Amo. Yes! Love you every day and every night. Nothing matters more to me than your smile so bright. My beautiful island girl, you make me complete. With the heavens in my witness, I make you my queen. Because I love you every day and every night. Nothing matters more to me than your smile so bright. My beautiful island girl, you make me complete. With the heavens in my witness, I make you my queen.
together, talking future. Do you remember watching stars stretch on and on and on, while you sing my heart song, just a call away when I need him. So dependable, he's the reason I don't worry, 'cause he's there to hold me down. In the safety of your arms, nothing can go wrong. Wish I could feel it all again for the first time when he was mine. All of my problems seem so far away. Give me a sign. Tell me what I gotta do or say to get to those days when you were mine. Oi pele ea, lo ufa tu lo mana mea, malau song song a uana o o. Lo ua lo for some no tai, I belong one little yai. Deep down inside, you know that you belong to me. Belly for ima, Latino uva ivai, ile fiva aila upele eso ia, toy for ima. He was mine. All of my problems seem so far away. Give me a sign. Tell me what I gotta do or say to get to those days when he was mine. All of my problems seem so far away. Give me a sign. Tell me what I gotta do or say to get to those days when you were mine. Lo sei Oriana, sei a essa sala mai, ete no for mai maunga, ma e fa amaliu liuai. Tau fao teine matama, etau ai ola tau sei. No, I
E tolu sfulu afe tala le tino I tupe wata pena le Digicel mo lana whaapitoa. E fi soso ni ai le tonga tala sui whanga wai nei. E tolu whailonga tupe ta I 5 selau tala cash. O le ase ina ia so whaile taitasi mo New Zealand ma Australia. Whaatau so top up luas futala pe silia tu mai whale olo masani. Pe lafo foi online I le Digicel Pacific. O le mawale olo wawanoa I le sei. E te anga wa foi pe a lafo so seleni le My Cash a le Digicel I Samoa. E whaunga ai le ClickX Pacific. Mo nisi whaamtalanga wala au le over se lau tolu fa lua tolu. Sekia Digicel. O le vitua o lele ma le vituta I ala o ngā amata e mawalunga lana au nanga tau Early Childhood Education po ua o ngā amata Samoa ma le Pasifika I Mangele e iai whaia o ngā le stala ma whaia o ngā lango wa lava tā pena mo le awa o ina o le whanau. E uti avanoa o lo o tutoe aua lai te whaatuai ai lesi tala nei loa lo walo kala au mai I le olua tasi tolu lima fitu valu iwa fitu olua tasi tolu lima fitu valu iwa fitu e whaatulanga ai se taimi e te asi mai ai. O le R-Dash Travel o le company numera tasi le taungo fio pasese mo whemalanga inga I Samoa whapea le malanga mai I Samoa I New Zealand ei. A whea de loa I le ofisa o le R-Dash Travel tasi valu lima Great South Road I Marurua. Pe vili mai I le telefoni tolu iwa lua o wha o o. Tolu iwa lua o wha o o mo le R-Dash Travel. Matau te whaia ni fo aroi le aso lava I te fio mai ai I le Shine Dental ai e iai inga whaapitoa. Matau te salia le Afterpay Zip, Q Cards, whaapea Wins Quotes, I le Shine Dental. E whai fua whaatalanoanga ma le ACC, I le Shine Dental. Le aise tongi mo whanau I le bao le se furulua I le se furuwalu tusanga, I le Shine Dental. Talanoa mai le tongi ino le whainga o nifo I whaunga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Le aise tului I le Shine Dental. A fio mai le 5 Great South Road, manukau pe wala au le lua fitu ono whawha. Lua fitu ono whawha mo le Shine Dental. Samoa, kasilima I wakonu amo. Yo e taimi lunga wanti Samuel ua 2 minute o te ainei le tu la le Afrifitu. Ya le wata to mai nei I le vaenga le tanto por klame o whamunianga ya o asoi 4 months whanau ya I lunga le tanto por klame ya o le afiafi po le evening show o lo ala leo radio Samoa. Samoa e lo o te talani o matala nei le tanto leina mo o e tolu fitu tasi lima iwa tolu fitu tasi lima iwa tolu numera e te vili mai whafso tai mai ai ia o afu il whamunianga ia ma alufaanga mole atu ia ila atu ia nisi fo o ainga o mai masani o rofa manatu nei le lanto a suifua ale ai o lava no fo ilunga le tanto Facebook live I mana tanto YouTube live comment section e te comment mai ia mole atu i fo ia alufaanga ma whamunianga o le soifu mas whanau. Ia tanto comment section, ma tanto YouTube live, le Facebook live comment section. E te comment iai. Pe a whai o nai te whengaluenga le teimi ne, o lo ilo antul boss nai wha o ngalo telefoni. Iwe, i ropo de mafu angana o le mwhai na e vidi mai iai. Pa mana antul malu tanto atunu. Le ngā lue ma le tau antai le nei fwia surlua. O tanto fia o le aso atae o le fufusi foi le wallet la to ia ia ele umi foi se temi fufusi le wallet la to ia ona eva ai antu ilo taf I lo tamatau e te pantu ilo anga vale o le eu mai ele tamo foi ngale lo tau au mai hey my name is Billy au ni ngalon tongi mai ia I don't know if it's tanto email Samoa ia I le on air at radiosamoa.co.nz on air at radiosamoa.co.nz It's email mai ia isa ako ia mole atoi foi ia lo fanga ia mafamnianga o soi fumas fanau Olo ia ile tanto nisi foi tanto birthday greetings ia ole na tau no mai le tai ona Leila Nori Juna Sia Marty and Simba
O se tina e sili lona tau I pe nina. Vi ile alofa malanga leo le tua mawhai ona mawhai o ele tina peleina ona aulia le maile lua se fulu ma leono nei o au tausanga. Birthday blessings, Mom. Thank you for the long life lessons you have taught us and for being the glue that holds our family together. The way you glue in our family comes second to none, and we thank God that He has blessed us with the most humble, caring, and a God-fearing woman of God. You are simply the best, Mom. Thank you for loving us unconditionally. Happy birthday again. Love, Nori, Juna, Sia, Marty, and Simba. Happy birthday, I si Tinaya Luisa Meauli. Yoi. Pamanantu nilo na soifua. Another birthday greetings. Bless the Lord, O my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Amen. Olas whanau Elijah Mate, vi ile tua, ona ua mawhai, ona e au lia mailo luas fulu ono tausanga. Whamnuia atu foi le luas fulu fitu tausanga Trifena Sati. O le vi inga e aona tue whaafoi antu ile atua a wā o ia. E ona le malosi umalava. Anga leile atua mai atoe wha upopo atu nisi aso se tele wha penei mo o lua le whanau pele wha anga ina ai wha anga ina pea ta leni vala awina tutonu o le ngaluenga le atua alofa anga ma whamnianga my siblings, nephews, nieces, in-laws. Much love from Siolo and Fa'alili. God bless. Ia, lelei, whamunia tu las whanau a les soifua le mātou tina peleina kalala moe aunga. O le viinga sili I le tātou, o le viinga sili, tali ea, viinga sili le tātou tama o le langi ia ua mawhai ona e aulia mai le lua se fulu fitu o au tausanga, le fulu fitu tausanga I le so. Ia lofa le atua e whaupopo nisi tausanga se tele I lau soifua a wā le tātou whaatasi ai pēa I lunga I le nei lalolangi le tu mau. Ma tau te alolofa tele ia te oe mam, alofa anga mai lau whanau o Terry Salome o ma Vaosea, to lua o lau whanau a meise lau grandchildren o Thomas, Halia, Brooklyn, Francis Xavier, Harlem, Cassius, Ava, Magnus, and Esme. Love, Vaosea Wall. Whaunianga na, ia mustina ia kalala moe aunga. Tonu fitu tansi lima iwa tolu, tonu leo yaini so tanto valau. Ele is mo yai. Leo toi luas funu ma lua minute darling to live valu. Ola a tanto se atu nisi fo yo tanto nisi fo yo fa fianga. Pasalonga fa pisi nisi. Ya ne tanto wala leo radio Samoa lima iwa tolu amo pe ona sa nola fionga ya pista. Yo ya severe. O tanto pasalonga fa pisi nisi ma wili tanto tupe. Yo. Los fulu minute ta ana talele to live valu aune ngalo le por clam el Fili fa tasi mail to fire of port to fire se aule fitelenga ya siava a mese fu ile sunga le tamama tua ya vai pua I lunga de tante por clam ona fiafi ile vainga nei ile tane valu le pona nei si aulia se temi ole po ana nei le Fili o Samoa ewe ite man malama I foi ma sila fiai lau teleina lau sila fia ma lau loa ia inisi fo iwala nga upu ia manisi fo iyo o matafa yo matai ia o me va pena I to tonu le tato culture po le ngonu o le fa Samoa ma tu me pelo ala le radio Samoa fulima I tolu amo o le ala fa fifian tu le usu ya CJ fa pe foi mo te mai tai antasi ma le peso o fa ingoina o misia oi yeah. This one's going out to everyone. Afu mai pelo ala le radio Samoa se fulu lima I tolu amo le por clam ne o le fiafi. Rest in peace. Check. So le lavo mala so follow malo si o be amo to
Samoa na o isa fa ape se pangota le se tamale ai fo i se tina o e so la lava ai te le fa atari usilinga i langi le mo o se tali ai ui i lea e tu mau pia o lo la le li le ave i sea i le lumanai o te fa atali tali pe matala mai ia o pupumi o le langi o se tasi fo i se i lavea i mai o ola mona lava o vai vai loi mata o le matu lava oi manu e ala fa i mala ai aluia o ia manu ia lo malanga e tu mau pia oi i lo fia male tau sa afia o so malava ele suia sau se aso toi felo ai ai o ile na ai o mana o ngasai ai mo ile lumanai o fusia fa atasi lo fa o le mafai mai ma upe ana e o la mai lo fa mo nga mo oi ile fa ava vau pangale o le tau tau loi mata o le matu lava oi manu e ala fa I mala ai aluia o ia manu ia la malanga e tu mau pia oi Tell
O fuafua sau tafonga i Samoa, mana tua le Return to Paradise Resort. E fast full tolo na potu whaapea vile se luas fuluiva. O se whalitel malo e whetau le lei mo tafonga, po o whaatasinga a inga. Whai eilo wasu tele le whalisa o tapena ina mo le lua wha mui mui. E o atu le fase lau tangata wala au li e talia. Return to Paradise na filifilia le toa Samoa. E whai malo lo ai. Langolango le whalitel malo e umia mga lulue ai tangata Samoa. Tanga iane le returntoparadiseresort.com pe wala au lua lo ofisa malanga. Beta Drive Doctors i le taulanga whaatau i mangele, whaapea manrua. Mo le vaenga o so ngase pe amana o mia. E whaatino e fo i matuipui pui o le whana witi, o tuipui pui la COVID is fluiva, mo i lato is fuluan tausanga malunga atu. Whaapea matuipui pui o le flu. Wala au telefoni, 255-25 mo so wanoe whaatino ai nei au nanga. Ofisa fo mai i mangele i taftafane o le McDonald. Amanrewa i taftafane o le Falitusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. Avia maua sosa, Omega Ka, Ianga lowi moa, Omega Ka, Salale tau mofie, Omega Ka, Fili mai loile Omega Ka. Omega Cars, lua selau Cavendish Drive i Manukau, po le telefoni o iwa lua vitfitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne, Omega Ka, Umalole keisile Omega Ka. O e si la fia me e whaatino e mawhaiona e umi ai so fale motu le lumanai. A whai fo i so fale motu, o e si la fia me whaiona whaatino ni si o fuafuanga e whaonga aire equity o lo fale. A wane e misiere por kalame o le malu i fale, ia fiafi o sururu taitasi le se fulu e te aile whaa. O le a e si la fia ai au wala e mawhaiona e umia se fale motu le lumanai, ma au wala e whaonga aile equity o lo fale motu, e whaata waise isi o fale, le por kalame o le malu i fale, ia fiafi o sururu wa yaso taitasi se fulu e te aile whaa. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso. Ioi, toes fululu minute jani tu la e valule un tonu menini si o fasil silanga mfaalinga ile official Radio Samoa se fululima iwa tolu amo. Pero asani ai tatu amantele team No Excuse Zumba talo for Samoa. Manatole tanto Zumba ale team No Excuse ile asotofi ona masani ai ile OMAC Otara Music Arts Center. Ia le taulanga fa tau Otara ile afoleono ile afiafi ile ise tongi le nei Zumba. Susu mai tanto fia ma fa malostino fa tasi awale tanto soifua maloloina mana mawole tanto team No Excuse ile tanto si ono pa selau Eleanor Chris i Ontara va fili male songa awene ingalo sa lo minga de tusi o songa fa tasi ai male lo minga o le va fili e mawile fa lupenga Samoa si sifo tutuila mamanua o nisi o tala tu o Samoa o langa upu o matafa yo le matai le finga fa lave pe o fa piponga o maliu o le susingo ainga Sile fa inga Paulo si i falo fa ala ngingo i kalesia ma le tele o ngangana falolonga e na o le fitus fultana le tau na o le visa lava le Radio Samoa le tolu pa tolu no Hobel Avenue Manukau e maua ile tanto tusi nei mo nisi fa mtalanga pala au ile luono luan tasi lima i vitolu luono luan tasi lima i vitolu e pe traiane ile shop radiosamoa.co.nz e faima yeso oka tama whanau a sau tulo Samoa lo whafunga ai ile ava ma whaaloalo ma tau te talo atu ai ile paia male mamalu o tama whanau uma o lo o tātou nuu o ole tātou nuu o a sau o lo a fio ma papa au i New Zealand nei paia lava lea a wala fifio o a inga male mamalu ia sala fai e whaapea o le a whai le tātou mawhitanga le asoto na i nei la so luas fulvalu se tema i le mautau tu funga Solomona tu tau i le tuantu si lua tolus fululua Rapson Road i Ontara tolus fululua Rapson Road i Ontara i le eitu la e tasi i le aoli pumon mole awa lava le wha maupopoina o tama whanau a meise le ati nae
o le tātou mawhtanga i le lumanai. O le a talanoina i fu inisi o mata upu ua uma o na tāpena. O mole antu lo tau soifua i lea su tapua ina ia i le alofa malanga leo le tua mo nisi whamatalanga whafsauta i mai tufunga solmona i le olu tasi o valfa 5 valu po o tu vau fono manu i le numera o lua tasi ono iva lua tasi valu lua whaftai i tu malo si umu o malama nei i ulungalu maufitia i le vaai le malu o le tupaitea. O ta oto fo i le ata nei le tula fasa whaatu 5 i aupa ia Samoa i Aotearoa nei. Tainue pa ia whaale atua i soos fata tu lou ia tu lou lava. Whaapito au ngafa se wala au whaaloalo mole nei tu malo si umu. Mai maninoa se i o atu i saanga o nei o tātou paolo foi ma ngafa tātou te maluai. A fifio mai i le lawa le tulupai o le i le osto na inei le aso luas fulu valu se tema i le itu lai whae le afiafi i le tuantusi se fulu 5 Emery Avenue i Mangele. Pe ona tasi ai le tō wha ma le whautanga se i toi sila mai ma whamanatu tā penanga uma mo le tātou whaamoemoe i le masina fau. O loo te toi pēa le siva i aso mo tātou. Tō ese o nuu poto tele popo e valu tu lou o le taumasue sua fo i lea o le tā noa. Mo nisi whamtalanga wala au maili numera o lua fitu luono iwa fitu wha lua ono. Ea whawhitai sainia e tō whae ono tupu ola lafi tu la. Asuao sio whalongo utai levi tusa lua toloa tā vita sua tu tala epa tula pou ea olo mole i tu malo. Alo matama whanau uma o le awhioanga mangiangi e whaasirisila atu i le anganga whaaloalo matama whanau uma o le awhioanga o mangiangi ia o lo alalam papa au i New Zealand nei. O le a whaatino le tātou mawhtanga i le aso luas fulvalu se tema o le asto na i lea i le itu la e lua i le awoli. O le manatu o le a tātou au wai whaatasi i le aso nau ta inga lava ina ia mau popo tātou fufuanga mo le awhio mai o le tama ale malo o se tama whanau o le tātou nuu. Le awhionga ia lau timu ia foa welese va ai. E whaia le tātou mawhtanga i le Valu Awa Street o Tāhuhu i le o Tāhuhu Rugby Club Hall. O le asau nia fo i le tau mawhtanga mo lea whaamoemoe tāua. Ia mo nisi whamtalanga whapsautai mele numera o lua tasi lua nono tolu lua o. Po le o lua tasi lua valfitu o lua. Ma le whalolo lava whaftai. Tama whanau a vaiala. Mo alo ma tama whanau a vaiala whaamole e whamanantu antu le tātou whaatasinga i le mauta o maunga langa whawina Jensen. Ia i le tuantusi tasi o iwa Hillcrest Road Baptoitoe i le itula e tasi i le awoli. E whamanatu atu fo i le tātou restela ai maisi o nisi o tāpenanga e pe ona ioina. O nisi whamtalanga whaapsota i le telefoni o lua tasi valu 5 o tolu wha o ono. O lua tasi tolu 5 fitu ono tasi. Po o le o lua tasi lua iwa 5 valu iwa 5 whaaftai sai nia le nei whaasirisilanga pene ula mailo nuu vai la au. Whaaftanga so whatasi whaifi au Samoa au kilani. Tulauna ia au pa ia Samoa o le au mamala ai whaasirisila antu ma le whaaloalo i le mamalu o le mawhtanga so whaatasi a whaifi au Samoa i au kilani o le a whaile tātu no whanotanga i le aso tofi nei le aso luas fulu ono se tema i le a fulu i le taiao i le mauta fono masani i le mauta Samoa i Mangele
E wala au whaloalo te foi I nisi o le au whengaluenga pa I o le atua o loo fia awai I le nei mafutanga ina ia susu mai matala mai au tātou nuti mea whaatasi a wā lava se manuia o tātou tangata Samoa I nei lau whanua wa au tau a whiwhio ma tau au mauai. Whawhitai sa inia le nei whaasirisilanga e le laulau a le mafutanga so whaatasi whaiwhai au Samoa I au Kilani. So e whaminute tale I tula e valu. Tale valu tātou whafonga toile le tātou Port Kalame Masani o le Van Filifili. Tātou se atu inisi fo I o whaasalanga whaapisinisi. Ia e mawai tātou tupe. Radio Samoa. Taslima e watolu. Amo. Masala ua e vaai I fale fo mai, po o taa vale ale fono ma e whape ane, ua nao au nanga tau soifua malolo ina ma nifo mātau te whaia. E tele le whasosoani e maua ia mātau. Whasosoani mo le ola manuia o le mawhauwhau. Polo kalame e tau fia ai le tau mawhatapaa. Whasosoani mo tina ma pepe. Whasosoani mo whaia o siaki I le fale mai. Whasosoani mo sauwanga I a inga. Whasosoani mo whanau ua hiu ma le a onga. Mo nisi whamatalanga, tanga I ane I lupenga ta whailangi www.thefono.org. Pe vala au, le o valu selau, fono for you. O valu selau, tolu ono, ono whaavalu. Matau te whaia ni fo aroi le aso lava e te fio mai ai I le Shine Dental, ai e iai inga whaapitoa. Matau te salia le Afterpay, Zip, Q Cards whaapea wins quote I le Shine Dental. E whaia fua whaatalanoanga ma le ACC I le Shine Dental. Le aise tongi mo whanau I le bao le se furulua I le se furuwalu tusanga I le Shine Dental. Talanoa mai le tongi ino le whainga o nifo I whaunga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Le aise tului I le Shine Dental. A fio mai le 5 Great South Road manukau pe vala au le lua fitu ono fafa. Lua fitu ono fafa mo le Shine Dental. O se tala fia le nei Samoa, wei nei se tautua ma se unanga family noto mai le kampania le City Craft watu si tasi dua lua Lincoln Road Henderson. Te maua iai le tele o tawa la poa band e o foi tatu tawa le laiti. Tania foi la tofa le tonu tongi e talafo mo le tatu cashback. Ama tatu lima se lausi aga ia tu le lima afe tala. Pe so te mai ulungia Peter Pernanto le numera o lua tasi o wale walu fitu lua. Pe ama mia se tawa le fau molo ainga I le tau malulu. City Craft done and said. A umaloa ona piki tamati a onga I le asolua ma le asolulu o vai aso taitasi. Ona ki mai loa lea o lau leiti o Facebook po le YouTube a le Radio Samoa. I le afa o le tolu I le polo kalame o le tuli matangau. E a o ai whanau I le ngangana Samoa. Awane imisia e le whanau le polo kalame o le tuli matangau. Ma le whaletua I a Natasha o le saasia I asolua ma le asolulu o vai aso taitasi. Radio Samoa. Taslima e watolu. Amo.
So mai, se la te se mai. Suma e asa se e va ama ai. Toko so mau fia fia ai. Pai mani e awale so na pai. So mai, se la te se mai. Suma e asa se e va ama ai. Toko so mau fia fia ai. Pai mani e awale so na pai. So mai, se like te se mai. Sunga e asa se e va ava ai. Toko uso mau fia fia ai. Pai mani e awale so na pai. So mai, se la te se mai. Suma e asa se e va ava ai. Toko so mau fia fia ai. Pai mani e awale so na pai. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso. O le tō whamamao ma le utanga o Samoa. O le vau filifili. O le ngasu e whainga tā o nā saina. O le ia i vivia e au ngatā. O le fuela lave e le whaingo fie lona tala talaina. O le papa mausali ua uma o na mamanuina. O le nei polo kalame a le Radio Samoa ua whaingoina o le vau filifili. O se wha manatu, o se whangufangu o anga nuu maanga i whanua, a wale fuanga lalovawa. A o si olo pito waa le tantou polo kalame le au wha fongae, ia mau le to vae, a wae tau fi ese le atunu. Ia manuia lau wha sausaunga i le nei po. Taimi longa wanti lea ua whamiru tu te enele intu la e valu ia na ufa fonga te malu li tantu mantunu lea ua amata le tantu pora klame o le vau fitfile peo na masani ai ia i asolua vea su taitasi longa le tantu pora klame o le afiafi la wala leo le Radio Samoa se fulu lima iwa tolu a mo. Ia, o leo a whaatasi mai nei le tō whai alof pō le ngati le sunga te mamatua ia vaipua ia awa fui whaafuina o le tantu pōra klama le vau whitwhili whaatalo whantu i le tantu o waa o le tantu pōra klama le vau whitwhili nei fui vanga na fiafi la whaatu ina le tō itu ia awa fui le tantu pōra klama o le vau whitwhili ma loro soi fua manlange ma loro msai ma le tantu pōra klama. Ia, soi fua mo ia isa. Karo ko ko mam ko ya bai kwa ya salo leo lava mai o fan ko ya tipe a bai kwa lo malanga ku Samoa ni si o fo fanga fa la inga ya o le talainga ya xiao pa mo nge ya o le techa a xiao o lo sa ungi lang malanga i Samoa mo le so ka ya o vai ande fa fo mai tato tsu ya o le wa ma ka ur ka ko kalabe nei fiafi mo lo fa lo vai kwa tarofa aro so i fo ngi ya ke ko i mo fo ya aro ko ya isa ko le fa fo ingor ka ko por kalabe nei fiafi ya fa ya ko mo le ngang fa lo na klaika lo o pakai le tua ka ko ko bo ko ni se ro inga masango ki ala longa le mo longa lo kai la ya fa wa ka ko ko kalam ya fa ka lo ko la su ka sa ko pero ko lo foi wa fa foi nga ka ko kalam se foi na le pa mai ya ai kula fale ngo ko ngia ya fa pela vale winga so twanga ku isi me ama ngo isi me ama ke pe ku po isi me de le yo ngo isi fa mo ngale tal si de lo fa malanga le yo le ni ya a ko mo po isi ma kanga lu manga ya ngi ya pi ya fa pe do ko malanga fa la lo klenga so ko
Ia. Alo. Whapea whaponga mai ele tunu nge fiafi a mawia po kalat. Alo. Alo whaftai ia. Alo whamaya ia kia o wai pasio. Ia. Whawhiro kuer me tunu le ne fiafi mai whawalo. Ole whafkai. Kai. Kia o kamam kua. Ia manatu fo ile. Tamama tua ia vai pua mo ni tangata vai ane le whafonga mai o tātou o tunu e. Tātou te whaftai le rofa maleanga le le tātou sisiresi. Ia le fo whaion tātou whelo i rungo o peaule ea. O te manatu fo iwa. Tau whai puea ni matila ma le o whelo i lo to soifua ma so mata wola. Vai e fo iona whatau nuina le nei pol kalame. Ia e talitonu ai ane le whafonga mai o tātou o tunu e ia le leo sa le aula e mātou te whawhelo e toi. O ia mawolunga o Samoa i ona tūlanga masani e wa ainga matama. Ia whapea fo i leo songa ia tō mua mpule i tō au mala tau ainga taima le waa o fonti. Ia taina ne fo i sua ma le vai whanua fo mai tūlangi sa ole sa le au mua le leo niu sa lua. Ia tama le munu o tele me tō le whale ula. Ia o te manatu fo i le whangaloina. I la tō o ona pa ia le tua lo whawhale le malu so se whata whai taulanga. Samoa mātunu i whafo o wasi manuia o Samoa. E talitonu fo i whamoe moe. O la utou te talo e manuia i whaipa o le whao whiwhiri. Ta māmtua ia vai pua. Ia whapea fo i lo tangata e whapea fo i le pulenga le tio. Ta mālo talo. Wale tātou o tunu. E le ngata fo i le neipol kalame. Ia mese fo i se manuia o tātou o tunu. Le ngata i tai o le malo me tai o le kalisia. Ia whataro whatu le ngang whaalo alo. Manatu fo le tātou por kalame ia o le navatau al tātou por kalame i lea so lua ma lea so lua i mai ane le whafonga mai le tātou tunu ia e leo se onga le tātou por kalame. Le whapea fo i olo ia vai pua ma le por kalame nei le ato toa. Le o upo ale tunu e taufi e se le tātou o tunu. La foi la auto faso mai ma la auto finangalo ma se mato faso atu o tātou le da a fai e ngā whaftai vi ia li. Ia fai foi e lea ngā ia whata whea lea wau. Ia o le tala le ma le whaamutalang. Manuia lava lau faso mai le nea fiafi Samoa. Ia whataru whatu vai pua o leo whafonga le tātou o tunu. Sui foi o tātou Paul Kalame, o tūtua ngea o le whai o tātou wheloa. Salolo, sa ili mai pese ama noa tō whāni tua ia tui pēa ono sota inga. I sa mōlo whaisi whāri tonu, tonu lava i eisi taimi awai mai tātou Paul Kalame. Ia malo whālo alo vai pua, malo soi whamoa ma le langi no mā. Kai. Malo kalai palo lau kalai ga po ga po le tu ni ya si merkako heroina ya le nganga akola vale penga e vanga ngai oli me taua o kako ku fa ai la va ku de ya tu ue pe ya va ka kwanga kako program o lo wa fi ngalo ka au mai ia bakoi masima ko ka fi ka ko program ia ele fa te o nga o ye da ko po ye dai o ka ko nga ruenga fai fa kasi ka ko ko skunga ya nga mong ya u po le tunu e mau se ka office le me piko singa ka wa o le ka ko sku fa ia nga mo ai le o pinga ngalo e ke furi suia i eiro finga lo se me kala whengai. E a mawhaidea ngā maka kou. Ai ui a lawa whaasua ni fiafi. Alo? Ia, la au. A maka kuia. Ia, lelei vai kapo ia. Ko. Kai me, na koi leo se manat. Ia. Ole. O ngai upu ia i. I le kusi lea. Ole upu mua o le lua lotu.
o le lua loto ali, o le upulonga lua, o le lua kangaka, lua tangata, lua loto le upu mua, lua tangata le upulonga lua, o le upulonga kolu, o le lua kimu, o le lua kimu, o le lua kimu, o le lua kimu. Ia, o upu ngā le lua loko, lua kangaka, lua kimu, ia ma le lua ngalau, ia, ma le lua kua, ia, ngai upu ngai, a makai ka kopo kalame, ba ei so ko finga ngalo Samoa, ia, polale winga o ia upu, maka ngō fie foi pe a whai ka ko ka so iai, ngolo iei ni winga ka ua pe a, o le lua loto, o le lua kangaka, o le lua kimu, lua kua, ia, ma le lua ngalau. Ia, ma le alanga upu le kasi e. Ta ka whao ngai na so alanga upu le aure kele i e usi alanga upu e maua. Ai, o lo iai mau malu losi e lua. O le mau whaasa wai ma le mau wha upu. Pea maa ngai anga le alanga upu le se kako koe ki kiro iai. O le mau whaasa wai ma le mau wha upu. O le alanga upu la, o le alanga upu masangi. Ua kami le faku bale ele ele. Ua kami le faku bale ele ele. Ia, e la le mau whaasa wai. I le alanga upu lea. Ia, e fo le mau wha upu. Ia, ai kele ai maisi alanga upu nga mau ai le mau wha upu lea. Ia, peila e la kako mau alava i se kaimi. Ia, o kako whao ngai ngā le kele o alanga upu ni mau wha upu. I longa fo i kala malanga wha mau mau. Ia, e whape ngā fo i le mau mai sa wai. I le kala le o kangi le whaku ma le ele ele. Ia, o ngai mei e kako a makailo fo whalonga ho lea fo i sa futotai ka wha whakasi e rige e fiafi e baguia wha le tu. Alo whaftai o le hoi whafonga mai tātou tunu i puia ua. Kola si atu e tātou tamama tua wala tātou por kalame. Pai ma iei lau whasoa. Ia wale te ona si le fia le tātou tunu o lo mai le. Tusi foi leo whasino upu. Le sa patoa mai o na tala nei tusi lea. Le o ia vai kuar tusi lea. Kongo foi ro yengi si ro yengi la kukusi. Aro yena ia upu e fia waku pea ma. Ole upu le ole mua ele fotia. Ole mua ele fotia. Ole se ia watu pea so mana upu le. Ole upu hoi le e masani foi on ta whalongo ye fai for the pon. Ole upu e mafua mai le ka longa foi e aso mbai o kangati. Ia so na mua. Mai ele ole fai mai le mau ma le tala e whapea o le ta longa le nei ele aiso na taimi e wha tapula ai nai e umai. Se i wanga nā lava o le au sia le isi au le mau e tau ona lele i ele tia lea. O le upu lai ave i se o le mau e whapea o le upu e ave i se maniu. Ona ua le au sia le malosi ma le soifua o iai. Ela ele upu le o le mua ele fotia. E whaatitau. E taimi le ai le tia. Se vanga nā lava ua le au sia. E le isi au le mamau e tau ona lele i le tia. Ia e mwhaila na wha ngā whapea. O le fina ngalo le tua e le mawhai ona se ua stas. Wa o le mua ele fotia lo o tau soifua. Wa o ia na ia au mai, o ia fo ina toe valawina. Lau lea wha amalam la mango le upu lea vai pua. O le isi upu e maua mai ai ta alonga leo le ta ngā tia, e lua upu.
e winga tutusa o le upu mua o le ti au tonu lau finangalo. O le upu lona lua o le ti e le se ua lau finangalo. A whaamatala la le upu le nei, pe lava na sila fia le tunu o le upu e mo mai tanga tia. A whai e le lei ma nei o na tā le tia ma le maulunga ma wha I foi lana. Ma tu tonu li fonga ele. O le tia fo I na ele mwhai o na seu e sea e seisi. O le tia lari na e tau o le tia e utonu o le tia e le se ua. Le la ua I nei le upo le tunu e whapea. O le tia utonu lo finangalo. E tusa ma le upu. O le tia e le se ua lo finangalo. O lono winga. E whaatitau I se matai e tausi a inga to e whai mea le lei, whai mea tonu. E tau talatasi to I ai ma le alofa. Mari. Ioe. E le ai lava stasi o le ainga ma le nuu e whaalawe lawe pe se ua le finangalo o le matai. Lea wae alofa ma whai mea le lei o na whaapea loa lea upo le tunu. Whaafita iatu I lau fionga po lau tō wha. O le a le ai lava stasi se ua le tō wha ma le whau tautanga lea ngai whaingai ti o tonu lo finangalo. E na whai fōi o na whao ngā ina. I se tai tai. Ia, o se whai whiau wha maoni ma whai mea le lei. Ia, o nai upu I e lua leo o batua. Mo whaamatala atu le mafua. A tonu fōi e pe lava o maua le tātou pōkala me tā ofi e se ese le tunu. Fōi e wala o mai stasi o sui o le tātou pōkala me mai son finangalo tā ua le nā. Tātou fitu wha. Ia, o lau whaasoi nai upu I e lua a lava staimi o toi wat fui nai nisi upu. A o upu I e peo na e petala I e vaipua. Ele I o I eiso I loa, bai ane whaafonga mai ele tuno. Mo ele le ia. Ia, e pe e mana ia lava le a mai peo lo finangalo ma. Wai, le ua watu foi lo manatu I upu ia. Ia, e whaasoa mai foi le tuno, po le afu so la tō foi finangalo. E mana ia upu ia le ua policia o le lua loto, lua tangata, lua timu, lua ngalau, ma le lua atua. E pe, oisi upu pe e, iei pe e ese matai no whalongo I swafa lea lua timu. Le o manino a lua atua ia, wa le o e lua atua e pe, pe le go pe, o pe a lua ngalau. Lua ngalau, ia, le oi, sangone, Ia. E lua timu, lua ngalau, lua atua, Ia pe o le ua manino ia o le I swafa matai e o le fo ia la whanga I swafa ia ai whaasoa mai pere tu ma mai peso pinangalo I le winga le tusi lea vai poa mai whaaloa kai pe o le ala ngā le o le whakaua le kāoku me le mawhau le me kusi o ngā mkua a ngoa lama o se kai mi hoi ka kau I ka whao ngā upu ale mamalama po le ale wi. Le ale mea ngā mafua I ala fo le winga whai ngoa I le ai ngoa. Ia peo le ala fo le o ka mwhai a ka kau ke wa rua markusi e ka kau pōkarami. Ia whao ngā hoi ngā luenga sa ki ka e ka māma ki ngā le Boia. O le upu le o le lua loto. O le whaupunga le iai mua o se kō. Po se pūlo loko. Lua loto. Le ere po leo lua loto ori. Ia, kasi ngā winga o le upu leo le lua loto. O le si winga o le lua loto. Le peo la iai le kala I whale aluko. O le whawhao sa wari. E mai e lua kō po lua. O le loko mo ka mali. Ma le loko mo ka ngaka lau kele. O le kari kongonga o Samoa nga bua. O le ala le malanga ia nganga o e umbali di upulo. E whaapea o le lua loko le I kufu kakoi. Ia, o le baunga ale kusi. Whaapea o le aka ko ke
Palongo pe e le nganga le I upu I o le lua loko po le fafao sa wali. Ia, o kala marmala mama o kala ku o le tunu le whainga ko alofia. Pe o le winga ngā le ale avako. O nga kere a lasi ma, lasi o la ko winga. O le upu le o le luaka ngaka. O le luaka ngaka. Poi mai le whaupunga. O le whaupukunga I o wheku I le langi. Sa whao ngae kaukai I aso anga bua I whemalanga inga. E whai maka I ala I wholau. E sa o anka whalonga I hoi ka ola mai kako ola mai. O aso I sa lengi ka pasa. O aso I sa wholau ali kako aku ufoi mai sa whao ngā wheku. E wholau mai. Ia pe o le mele sa aka mamai ke rei le kako aku. Ia kai o le whao ngā o wheku le langi. E whao ngā I lako whai ngā balang. Ia pe o le winga ngā o le upu le o le luaka ngaka. O le whapukunga o wheku le langi. Sa whao ngā e kau kai o ka boi. Ia so I whai ngā balanga le vasa. E whai maka I ala I lako wholau. Ia o le winga ngā o le upu le o le luaka ngaka. O le lua kimu. Ia. E whapere ki whapunga. Ua pa u whalua kimu. Ua lua kimu. Ia pe kimu nge de kai au. Ia. Maonga wala fie. A keu koa kule fiafi koe sa whele kimu. Ia au whapera. Te ua kimu whalua li nge ias. Ia po ua lua kimu o pa u mai nge ias. E pe or kasi ngā winga o le upu lua kimu. O le si winga lua kimu. O le maoko sa le a kaua le sa I pale u mangongo. Ngā pēa ngā whangua ma kuai na malo. Pai mai ngā ua uma o ngā pa u whaalua ki munga. Whako aku waai doa le malanga ngā whangua e whaawau sa la pai. Ia, o le kasi rea mau le upu lea o le lua kimu. O le maoko sa le a kaua le sa I pale u mangongo. Ngā whea ngā whangua ma kuai le malo. Ia, le malo po e lea ngā ku le unbonga. Ai ke wakari a inga le kenge le a whingeo. O ai le pia e whia ingu se vai a kari a inga le kenge. Ia lea ngā koe arua I loa ia le. Ia ngā whangua ma ave le malo lea ku I mangongo. Lei e le whaafunga po e lea o le lua I lea o malo. Lea ngā ku I mangongo. Lei e le upo lea o le lua I malo. Lua I malo a ese le upo lea o le. O lua I malo. A alonga lua malo. Ia lenga ku I mangongo. Ia pe o le winga ngā le. O le upu lea le lua kimu. O le lua ngalau. Ia. Kasi lea whai kau ai meo ia. Ia. Maua hoi ia. Whai kau ia. Maua hoi rau. E ngā maua hoi sia o lua ngalau mai whai maua ko inga la. O la hoi si ilonga waa ia. Te ua mō mai e sia o lua ngalau. Ia lesi winga le. O le lua ngalau. Ia. O le whaasoa le kaukai. Inga ua e le whai wal whaamo. Le whaapele mau. E maa kaua e le kaukai. Ia ka ngaka ngā whaianga. E soa le amu. O ngā whaapele o la ngā whaasoa. Siau ko le au. Ma siau lua ngalau. Siau whaianga ua e kuai mai. Ia, ma siau lua ngalau le ke ave ke ai ai. Ia pe o kasi ngā winga o le upu lua ngalau. O le lua ngalau. Ia, o le o ye le sua whani I le pio anga sango ngai sa lenga sa vai. Ia pe o ka kouka ua ia mea. Ia, o ngā ua. Au mai pe le kusi e le aia se me o alo. Wha mau ngā le kusi. Kasi ea winga ka ua o megi o sua. O le kele winga upu.
a le fo fa ngai fa yesu fa makai o le kako ku ya ma le upu mun lua kua ya ole o kala le au mai le kusi o le suafa kula fale i loko soa ma sale po ai sale boa e se mai de lua kua vai una o longo winga e lua kua i sale boa o lua kua o le suafa kula fale i loko soa ma sale po ai sale boa a lua kua vai una o le makua o le fale kolu ma nga au kaala o sale moa mai le vi e o i kufuleli o lo akua lana vai ula ia peole o le mau kasi nga maenga ka ua ka ko ke marmana mai e le kasi se swafa lo akua i sale moa e lua wa le ye ine si maule fi nga wei se kasi alu akua ia lela e mai mangi wai fa mau nga kusi ia e lua lo akua i sale moa o le suafa kula fale i loko soa ma sale po wa e sale moa a le lua kua i vai ula o le makua o le fale kolu ma le ngau kaala o sale moa mai le vi e o i kufulele ia pe o upu ia le nga mai le kusi ia ngā fo i ka koke mana ma ia va e wa o le au fai ka upo sa moa le ia i kongo o fai ngau ni kusi le au ngā fo i ka koke ma ke pa ia ia makako mala mai ia skaibi ia pe a fa wo ko pe le ala nga upu le alo po ya le ya ala nga upu le wa kani le faku ma le ele mo sala wa go fale ya sa ku ya ma le kelo o fa longo pe de ya ala nga upu ole kala fa sa boy e fa pe ole ka o le kama sa le bao ngai le malai sawa i le ngu sa pa kia pa pe o fiu ka ngaka e fai ngai fa ngai pe a kala mungi ole pa makala e ko fa ku pe ai langa por kala me foi le ala ngau ka vale un po fai ngasi ba kam fai la ba fa nga kam wa uba ko ai nga fai ele me fai nga kam ya kam che yo ai nga pe ka ngisi ko nga kam fa pe wo fo ele la ko wo fe ka ngisi le pe ma fo nga fai mai le upu wa kam ni le faku male ele wa kam ni faku ko nga a kam ni mai fo male ele o nga ole alo lo fo ka mai kiki wo fi wo fa nga ele nga ole mau le fa sa mai ale mau fa o e fa pe ole kala ya faku po ma ole ngole ole kengi o faku po ma maonga kua ngange ko si fudu e suafa uma ile suafa ku e ko se fudu kama le fa punga fa pe ole awa kui malo lako kua fingi o faku po ma ole ngonga lako kua fingi e fa pe la le kala e ika kele kama lako kua fingi onga e sa wa kele le kei wa ngofo ngai kama ma lako ko finge o pako lako ma ko paka ya ko ma lako finge ase yo nga lu ai vai le kei pa pero ka mo wala la pa i mai kai ya nga olo le ngari nga lu ai aku ro kama sai le ya le kei ai ave lako mo o nga la o mo wele si al nga o ko faku i mo po wa kongi faku in moanga wa fo ngoi or ke yo ale o faku o ma e fai go ai kama la ko fi ma wai ya nga o ko faku in moanga no mo winga wa kongi faku
i mo ya o le mea ko wa ko o de sa dinga ai si ka ka ke sa di ma o longo pa i ro pa su o su ele mo ai ke o mai ma ale au ya mau ai I da langa au wa ku ma ai ma ai au wa ku ia ke o ma ale o mai ma ale au le foi mai o ma ale ai de ya ele o ma ale au ke o ma ale su ele o mo ya ele ma wa ke ya onga o le o isi vai nga su ya saidi ya mau mai ya au mai lo le ave na ngai le ala vai e penga de vai ngai ka o le vai o ngau ngai e penga wa mai ngai ke nge da la vai o fa ngai fo ile lo sua fo faku e fai ia ile na ngau ua ngā kia I faku ala vai ua ngā kia faku I le ala vai e mo wai le ngā ala ngā upu ua ngā kia faku I le ala vai ia o le mea o kupu o fe kama o koe mau o marikengi o mau kala o koe mau o marikengi lo winga ese se mea la o me ena mau kala lo le au o musa ai o kala ia le a mai pa mau mau e ye foi le au o musa o ye foi le ka ua ngai ngo ia musa e langa au ka o mai lo au mama ia mai ua lo ngala ko pasia le au aku ko fasi wai a kurken o mea ma sei mea o mo kwa ki nga inga a kwa o nga kuangang ua le lo po le ale mea la pa ko ro pa ia o nga fao ai lo le ia makangi ia o malingi lo I maka ma le pa le e fkango kia kanga ka e fa ku mai lunga ka mai ka ai ba e ku o mo kwa kangi mo su ma ua le pa o nga lo I maka le e nga fa pe ai lo le ka kalo pai o kangi ale kengi o faku ma le pa le o kangi faku ma le ia pe o upu ia le de mau le fa o le ala ngā upu le o ko faku I muang o ku maa ai maa I au o ngā kia I faku ala vai o ngofo fale ia sa ku ia ma o kangi le faku ma le a fai lai fa o ngai de nganga fa fai lau kalofa il fa boy ka kwai o mai ka waku o ko faku I boanga le ka ko fa boy o le ka u ui o le ka ko kaum fai pea e ui lava il fa boy sa waku ka ko ai a ese me le o ko mai ba ko no fa ko ke o mai man ko nga le o ko mai ma kupe ele o kupe mga o bia ka ko fa la a o ko nga o nga bo ka ko fa la o nga ki ai fa ko la vai a fai o le aso fa le ko mo so se fa bol nga ki ai ka so pinga ngano fa ka mari a o ngai pu ai nga yala so vai mo so fa le ko o ke fa boy la ko fa ku o le au ki ai gi o fa le ko mo ngi se ka ko va mo fa o kangi le faku ma le ia o le faku o le ma o le fakusa o le koko o kangi le faku ma le o maligi lo I maka o pa u I le ai sia o ngal fa ma o ngi le lo ki nga lava nga e a pio mai fa le ko a ke baua pele nganga le loko fa maula.
inga ia whaabania inga pēr lo ki ngalo kamaka. Ia pēo ngai mulu ngā vewe ia kau paa. Pao ngā ai ala ngā upu pēo ngā au mai. Ia pēo mau pui ngā mai i de moku chala pai. Kasi ale au ngā, o kau mu whai e wha ngā sāre bao. Le iei kai au sa wāmar kai au ngai sa mga. Ia pēo kala māsangi kako whāloang. Ia ale mau le wha upu. Ia le iei ia ala ngā upu ia wako whaku i buang. Wako maa ia au. Ua ngofo whale sa kuida maa. Ia pēre sa ngaku lea lofi pō. Kusa ma kako pō karabenge ia whiake e mangui a rama whasoa. Alo whasoa. E pō whafonga mari tātou tunu e. Pai me e lau whasoa ni le whiafi. Kangi whaku malelele. Ngā tia i whatu o la vai. Ua tu maa e maa i au. E maisi upu ia lewa. Ma e ona. Tala iaku te mamtua ia vai pua. Ia o lewa. Ke ale afa o le. O le afa o le vadu. Ia. O le afa o le ongo ngai a maku nge melponi. Ia o le asau whasoa mai Samoa. Kako po kalame na. Mari. E foi e umi kako kaimi ai. Pai foi ko e vaku ngai nisi upu pe ava pe. Lava per kako kaimi ia. Ai. O le ua kele, o le lua loto, lua tangata, lua timu, lua ngalau, lua atua, o tangi le fatu ma le ele. O ngā tia i fatu o la vai, o tu maa e maa i au. O le mua e le fotia, o le tia ulu tonu lo fina ngalo. O le tia e le se ua lo fina ngalo. Ia, ngai upunga. Ngai upunga le ua uma forsi aku whaamtala. A le lava se maa whaamtala ngai upu. Nai le tō whāma le whaututanga Samoa. E whaasoa mai le kako po kalame a isa ako. Ia o kauhoi karar kako lenga wale whiaf. Mari. E whaarua inga e lo kaoki lo whinga lo fpo. I upu ianga e au ma. Ia. Kusa leia lo whinga lo masoko i kao. Kai. Pako ngua ele au le. Mea ngā arikia ele se ua o le mua ele poki. Kau ini ya upuai e whao ngā kako pai launga pe apa e kako launga. Taira. Ya, o le kia uru tonu. Ya, a mai ati ngalo, o le kako. E mai a pako ngu muka upu le. E kako kalgo ai. Ya, pape ngā lava se winga. E o mkasi afo, kia male ubede i ropi ngalo. Ia maso foi vai ngā peo lau lea langlonga pupo kala. Tai vai pua. Tairo finangalo. Ia isako. Ia, lalai. Samoa le tātou laina lau o sauno antu le towhai alo fpo. Tolu fitu tansi lima iwa tolu. Tolu fitu tansi lima iwa tolu. Lau matala tu nei le tātou laina. Ia awa foi o se tātou whaasoa. Ia mas whaalinga manatu. I lunga le tātou pora klamini o le vao fili. Ia, ai olo whakaikari se kako wala au vai pua. Nā koe baku pēsi upu lea langa o lea mai lau visi lea. Mai. Upu muli. Tau ina ia o ta whao i ma tātou anga. Tau ina o ta whao i ma tātou anga. So e kasi lewa e ngau le ko ngā wao hoi lea po le wao matua lea ufka a maka ang whakoa. Lea ua umanga de ese le kele o la au ma wao uma maa. Lea ua a maka o ngā mea tau mafi. Awa aila iei. Wale ese wao o umanga o maa uma mea uma o whaingo fie fo i o ngā e asam savari ai. A ku ula ai le ngangana o na e whapelea. Le pa i ai o le nai tu o le madu o te manatu o le a o lea sa ina le fili ma le lave o le bao sa. Ai tawia ina o ta whao i mtato ang a wapa ia mamadu le so ya si upu muri ngā le nunga la udisi mangua le se ka wala au kaimi ngai o le upu na tau i le tātou wala au lofpo ya o le wha taisa
Ia, talo fon valau. Malo se como ia. Ia so fo muia oi le swaf fa man bor. Vai, Oi, so fo vai, muia vai. vai. Ia. Mai ero finangalo. Ia o puia o manga o la si ele amakan. Ia. Ia. O le nganga le pa ngai pe la mai. Finga ngalo le kua. Tai. O le mua le kukia, o le kai le ngaia. O le kau e velo le ma. Ai e fale se kau I lo kau fi ele o I lo kau fi finga ngalo. O le kia wo ko. Ti au tu. Wo ko. O rongo winga o peo se finga ngalo se kanaka. Taila. E afa mai ngalo. Ua ele o le kai le anga. Usole me pu le ile kua. Na o le winga nga ro ka fi ai mo nge ko le mawana. Ua ngi sa nga fi la. E fa ka u finga ngalo le kua. Uli le moko pa ile. Ia kele au pe mo sa mo ia ai kua. O le kele au pingi langi fa solo pungi. Ai kasi alo la ko winga. Taila. Kasi alo winga e fa winga ai. Ia upu ia wa pi ma dia I fa ma fai la uma wa pi ia mi solo. E kasi alo ka unga o le winga. Pe gula ni ngole mo le ko ki or ka le ma yo le ka e velo le mango. E kasi alo la ko uma. O le fina ngalo pa ia o le ko. E le pu le istan ka. O le si mai ngale ka me le tangi le faku ma le ele. Ia. O le faku tsale le ki nga lo fa. Wa pir kala ya sale wa ngai au mas nga makua ma fiki ma a fia ele ka vidi ka mo sale wa pir kala le sa ka ku ma ka pa lo ngo ai ye ma lo ku mo te longo winga wo ia me o mo ki nga o le kan le ala fa ma ka ko mai a kan ni fa ku mo le sa ku wo mai ko sa mo nga wa ko o le o mo ki nga o le ya foi un fa nga na I pese pa ko pese ko ile nga nga pa pa ya e kan ni fa ku mo ele wa fa ya o mo fa la se wa ki nga lo fa ya o nga ile le wa nga le ko nga I fa ya o nga le ya o nga I fa le o nga le ya e la sa fa nga I nga ko nga wa kan ni le fa ku mo le ele wa fa ya o mo fa se ia pero vinga nga foi ia ko sa fa nga mai le kustan ko le au ana fili na au ko va I langa palolo mo ala ko le wa kangi fa kuma le ia o le ki nga no fa nga u mo si le ma kanga le pa nga mo longa fa le ku fo a ko fo I rongo ia pero le fa so a ku le ka uai a le nga lo ku si fa nga le na ma ko mo la le si nga ma ko Ala pa pusiri. Rai si fo iwa e ngai upu ia nga mai e vai pua. Ole lua kimu. Ole lua kangaka. Ole lua loto. Ole lua ngalau. Ia ma le lua kua. Ia. Ole lua loko ko le pe ile kala ko le lua loko. Ole lua lau. Ia ka ilo e wa le fa nga ole lua lau e ma e fai vinga fa nga vai ka mo ia. Lua lau lua ngalau. Lua ngalau yo. Ole lua kua. Ese la fa winga ngai mu. Ia ole lua kua. Ia nga ma kua. Wa ko fua mo ko mo la ko kala e ma wo ile ma ku anga. E ma wo ile lua kua. Ia. Ol fa so aku ma le nga ko ma pis ke mo ko bidia. Ia ba tai vai. Kai mo ma so. Kai. Ma lo fa so fa. Ia, elo ye se si o tato vala au. Nei e fina ngalo le. Tamai a vai.
me foi le tuan tatou polokalame malun tatou tunu ia mai lava lou finagala ua tao se mau se le tunu mo ko upu ia ua vatu le tamamatua ia vaipua ia o le agaga foi na tatou polokalame Wai mongi ai wai kele au po e ave mene o suia le fono para polu ia por kua foi o mano e ar kele au upo mai kalonga foi o kanga ki ia ne se uolo finangalo pe o le upu le o va ma kom fa ko ka le apo mo le fotia mo akabala balama i le wingo le ala ngau mo kai no fia foi na la kalau e kabawa ai ngai foi la kalau pe kamal malama ia la ngau pu kai kas mo le pai ale nga ka pekunga e vo ngale ia le ala ngau pu e ke kawi Malaysia la ngau ya pe ma ngai ia ngale o le mele lo ka e le lo ka kala la ngau alaka ke mal malama lo ngawin i lolo ka fa nga le ala ngau pu le mele ka ke ngau aku ku le kai pe kawi le kai ma ale mele e le wingo le ala ngau pu ma le mele ka kala ngai Ia le nganga o kako ngalwen o kako pe kupa ya e mau ani me si ku markau o le sa o al fa nga ina o me si di nga ka ka u nga yo pero bo ye foi su ye ingo le tau ka manu ru mar ka ma fa fa ya pe le fo nga wa mo ka le ingi se para o mar ka po kala me le fia fio mo le wa la ngona e foi au paso mai o ma fa fa nga ia la wa o so il sa ia la wa malanga foi pa fa le fiafi le vai kai no ka manu ru ye ke la fo nga pulu le afu vai ang fa fa le tro ye mo ku vi ba ka ko por kala me la mo vele ave no tanto leina mane fa lo e se me ke fia kala i vai kwa ia lau i le tātou valaau ya le ta kalo fo valaau talo for valaau ma no se kwa ia le al fa nga le tai ia nga fa tai ia le wa wala i wente wala foi o vai le no telefone ia o le ga tai le mawa ia o pe o le wa kwa long mo foi e o mo foi la no tai la so ia wa foi le o se ele o se fa alinga tamai o se fa alinga i loa ai ma ne o le fa soa o le fa soa nga le te vai atu ia tu sia pa nga me tamai a vai pua no inga o me ku ala ia ko ngo kusila ole vai no o te fa soa tu ia sa mai ni e vai pua ma le to palo o le meo le tau yo upuanga i le me aveanga i pa mo boy ai la mana malama mai loa ia le maku anga ia ona fai mofia le la le kusa mai to fai lo o le taua o le tau i o le mea arwanga ia na sa le kuis por kalama ia na mai le NUS e fua tonu ala i vaenga le mo sa mo ia ia japine o le mai o upol maliu ai fai pui ponga o le o upol fai pui ponga por maliu ai fai la spana le wa o mai ni e to fa manacho e ta o foi la i si o i tama i matai i meio le fa nga te tau upu fito e ia fetau i ma le fa la le tu ai le sina ta o lona lua o te leilo e se fa so al tamamu tu ia vai pua ia mal to fa ko ia lo ko i mea ni ata tu fa longo ni i mea ni o la uma i le tau fo ia nei e toi iki a 5 minute ta si al solo la alu ata si ale wingo me ala alu
O le winga na le na tamatau. Pila upu suloina. Wa tato whiloa I luma le nua o le tala le tuspa ia se mei na ni lei o uso e pe alfani. Wa tato tau manua leo. Ai wa alua ia le taimi. Ai tasi ale winga taunle o le taunu manui o le whamwe hoi. O le sifutanga e ngai. E mata nga ia le whaatong tong fula unga o whaila unga whaona konei. Ina ia lo sa o ale wa aile makua anga. Tusa pe lua. E pe huila le. O le sa au mai I le amatanga. A sula fo I le alpina ngalo le atua. O e koi kiki se furu fua I upu. O le mua ele fua kia o le ka ele anga I o le kao ele apo. O ka ele o pe I le kawarunga o mangua. A e tasi ale mea lau e. O le maliu le mea lau. O le maliu le uta auto mai le fua fua nga ia. Ia pe mo se fa. O se fa aminatu ima se fa soa. O vai mai ta ua le telefo ia upu e me ele tamaya vai po tau tamaya le fionga ia ripua. O si upu e fo le falo. Pe la le disi le au mai ne. O le lua loto. Ia wa mane foi la pe o por kalame e fa so mai. Ile winga o mo nei me wa tele pe e mo no so ale le lua loto le sa nga. Sa o le ko so ai ma anga ma le lua nga ia anga. Stay vai. Ia, lo ile si tata wala. Ia, o le. Skapo wala usa. Le ai lo o pe mal tatu telefoni fa mole sa moi ia a fai o nei te fa atali mai lunga nei ia mo pe le onu sai. Ia si mai ale fa so le si tata wala una tu atu le lavanoa. Ia toi ali ai. Ia fa atali se ia onu sai mai se umale si wala au. Ia no ona e toi vidi mai le ai le tatu laina tolu fitu tasi le mai tolu toi fa manato te pele tatu numera. Tolu fitu tasi lima i tolu. Ia lo matala tulu tatu laina le tatu por karame vau fili. E magai ai o le belenga. Tau ngō mai ai. Ia vai. O le mea o le umia o kaukala I upu ia a kasi ale au ma upu mana e anu. Pewa. Ua whao uma e le polo sanga le upu a kasi ale au ma. Kasi ale le au ma upu mua ia. O nga ale o ki e le se ua le mua le poki. Pe se winga o le whapena. Ale akako pa longo I la unga ko inga. Ia soi. Ia le le upu ngale. Ke a la unga le ko inga pe kasi a pe mua upu. Aya wha ia kua unga ia le mea la unga e. O le maari e hoi le whalongo longo. Pe a la unga se ko inga. E sau a e sau kongu a le e hoi le upu le e sau a lukua auri e ko a le mo e wha mari e loko. Kele mea o le a ngoa koi pupu. E le kele se kai mea ruai. E le kuri mo e ika ngaka. Le I wawaa ngā si e whalongo longo. Ke mai mau se pe anga koe ubiak tinga kai mi se. Whasau e pele launga ko inga la maa e whalongo. Ia au nge ia so e mongi le ia le uso e. A kako whalongo nge I launga le au pou I olo. Ke whai e ia. A ka tia le aunga lai ave I. A le mea kaua a le. Su I kongu ale makaringiu. Vidi kongu le fia mainga. So I kongu makaringiu. Ya, pupu o ngā makau. I lo le kele upu e anu. E aku I fo. Ya, e se upu la e waku e se mea la ka ukalanga ia. Pe o ka ua ngā le paupua ngā vai le ngā mai angi ka kopokala. Ma lo vai paswa. Ja, maar lo fa tai vai lo ye lisi tato nisho tato pala au ngalen. Ja, le tato pala au van bole lava of poma vai. Ja. Talo van pala au. Alofa.
Ia va kai mo la voa, va kalo fa ku de. Ka ko pokala me ngi va ngala fiafi, va ule ke fong. Oh, so fo mo we va. Malo de so. Malo le. Ia malo fa kai mo le maria ia pokala me, fa kai vo il mai vai wa. Sai fo ima mau fo sa mai. Aya fa ko sai ma lufinga le fie me le ki kia sa fa kalanga I ku ele fa so le ia wa ku. Ka fa ko sai ma lufinga no. Maria. Maria. Ia le le fa kai o ma ngai kala sa fa kala vai wa va so le kia. Ia kala la si le ku. Mau se fo ingu ma ainga e o ai ka ko la ainga mangu e mau se mele la ngai mafuanga o ngai se ia fale aunga ai o mau e ole inga wa ave mai kala ole kuisa mo e fale ali ia mangu fo ia so ia ole iku luo kanaka e le fie ko ilalo le sikoa inga wa ave mai la kala kuisa mo ma wile polu nga fia le kofol ma lo sio kuisa mo awa nga ia kula ia polu nga kuwa ngai lo mamao mai lava ku Samoa polu nganga le wa ngai lo ku Samoa eleska mai kanga polu nganga o le ala nga ma fa lo ku Samoa si aikia e fa o ilo kia polu nganga ia pela ka wale vai le ngai kafkafa ia o lo ia kunga le ku Samoa e lua kunga ia lua kunga le vai o kunga fo ia ku Samoa o ingo kunga o kunga le amar kunga ula o le vai le fa pe so se sia e ku vai ai e le ko fo mai e fa o maki e kunga i e lua o le ale nga ma fo le ku Samoa uri sa o apol nga mai vai fa la lofi ya e ke wa ke ku Samoa vai aku ya le wa sa ka ma ka wo vai wa ma make o makunga i e lua i ma lo sir kama o le ala fa me lo ku Samoa soli ele o se kangaka o le kangaka o le wa mamake o kua ia lua sa o kua ia ia o le o ngala nga suie no le ngor kama mai a polo nganga ia lua kua le vai ula e fa pinga kunga ia lua ar ku Samoa ia makoko le ngwa koko le vai i ia le nga mu le vai ma fo le lua kua le vai ula o le o kunga ia lua ia male mu le vai I kokoria ia e ia la fa ai kama wa pinga ia le kalwa kwai e ia fa ai kama sa mai mai ku Samoa e lua ia me sa mai kama e lua sua fa sa mai kama ala ule ka wa sua fa ia la ga mang fo ia fi ia ngor si ma ko fi ona o sua fa ia o lo ia la va mu ke mi ia ole esa ole maule fa pe ole le ava le kui mangu ama mari ko le nga fai a ke o se I kamari pu ava ngai la sa ola ngo nga ma wo fa pe nga le kamo lua ku nga ava muar ko masanga il me nga se I kamari pu ava ai pe vola nga ma di skala nga va pu ai la fa so ngai il ma ko wa ngu o polo nganga le nga suia lo ngai ngoi a lua ku vai ula e o me le so o lua ku ai ko mo sale mo o lua ku nga e le wo se maku se fa ko lu mas nga ukala na le o lua ku ai o le ka fie ngu o lua ku ai mai e la makanga mai o fa va o lua ku ai ia e fa skai mo fa so ma e fa so e le va pe mo fa ku a me se fa so pe a ai o la lango o kan ko ru ia o fa kai wo ka mai vai tua ia wa ke o lo po e ngi sale mo e ku si le ka le vai tua ia fai vo ia la ko wa finga lo nga pe o fa ia e mau ese la ku e o ai ngu mai nga ese la ko mau a o la mau nga e o kar ko o le ke ngofo ma o nga le nga ma foi o kwai fa la lidinga mai so fa le pe nga sa iskas foi o so fa mai pola me o mai sale mo na sa vai kwa la ngo polo nga la ka di o mari ko o sale mo kam ia fa skai mo fa so fa skai vai kwa ma no fo
Alo so baul taila. Ya, lo fa. Ka voi la nga o lua ku. Kai fa so mai. Kai fa so fa kabari. Yo e mo ngea le upo le kunu. Ke lo sulu e mawai fingo ka lei. Mai o le mau kau ave a lea po kalame. O le kunu e ka ofi esi. Ma o le ka ua ho le kele o mau. O le makango fie ngā le kako ngana ma le kako palo. Ko ia po fele me sao. Po fele mau sao a fele mau se. A le me sidi ngā ka ua. O le anganga. O fai ia le mawele ana ngā upu. Ma lau pe sidi le ngā mai po ia si sale moa i le kusi lea. O salo e whaponga mai lau whamkaranga. Ova ma le lua se lau ka ngaka ka mamai le ia i le kusi lea. O le ia i masale moa ka mamai. Le ia i masale moa ka mamai i le kusi lea. Ia, o la o ka lea kula ngai lau pe sidi ngai tewa e masalu salo. E le eisi sale moa o ia i. Ia, a leo o pa ia ko ke muso e la waku sale moa ka mamai ia i. Sale moa foi ngā o ai ko finga maululunga o le malo Samoa. E maua foi o lako whae longa maululunga. E aka mamai kene ka aka. Ia, pe o la o ka leaku le whapenga. Ia, e aua le po ia whale o lo fingalo. Ngā foi e māngai e le au mai o lo fingalo. Wa oi foi o sale moa oi foi ia. E mala ese o e al sale moa mao. Ia, o le whaasa kule male nganga whalalo whakai whaatua whakamari. Ia, leo ia se tanto wala au le taimi nei. Alo. Ara e pe o le kala le foi lea ka ku kala ngo wa o le wa fa ma mo foi e ba u e po wa ko foi le kala. Wa pe o kala le nga mai ku se ama ka mai ka fa a. Ia. Po ngai mara maru fale alit. E fa pe le ma o la ku ki o ku e fa pe o le. O po le nga o le ka ri o man sa mo pe sa o le. Ai sa fai ma kali fai o mari ko fai ma o saole ya ile maua pa mau le yo po nga la kali o mari ko la kali o le alo mari ko si la foi de bele nga kupulenga o mai le au foi le ma sa le nga o ye le nga so mai kama finga wa e wale mpenga ngo polisi tai o mai ai finga wa le se ngo polisi a lu ye fai masuye e ka dia ele fai ele aso ya mali ya le nga ma finga wa kama ngo le lo fa ye o e faki mai se lo ngo lu mai le fidia ka ko ave au lo ko mai ka dia ele ngsu o le aso mo finga lo pe avai ya ai va ku ko kala fidi ango fa lunga kam fa mai le coin sol la ni me wa fa mai ya fa mai le kali kam on mali ko asa nga fa ya I fialo wasu ka ya le ka ka coin ne malo pa final mali wala vale fa mai lo le mal ko ni ko lunga la I follow wasu ma kede ko ka nga ka ai o kadielo was ona pero ai le bon ya le maule o le kadia mongio mali ko ke kama ko la foi le pero le maule nga wai ma malong kama kuila le nga pai lo ale kama e onga le pu ava le la pai welong kama ele minga le kama ka pase ya mai loi
o le vai nei kafa le vai kongo ale o le mo po I me kongo ale a lofpo o ma ku o ka ma o ma ku fai sa le a fai fini ma lo ko pa o kongo ya I me le lo ma ka le a mo so ye le vai le kwa o ba male pa la nga Peters John Peters nga piccola I sai John Peterson ya pico I sifo ya fale le moka nga o makbo fai lo koma moka nga ka ole angus nga fa ya ya fale o no fale ka pa nga wo al mak ko inga makwai Inga ko le me ka ole ana o tau su pa. Ya. Ai nga lai de ba ko wa ma ko ka fa malai ma. Nga ye le nga nge kwa oi ko wa ka fa malai ma lu le nga. Ka mai ko nga lu nga ka. Ya, nga ye le nga ka ole nga nge le ku nga nge. Nga ye ma vai nga ye vai ka wo ho ngai de nga kala ku fo sa. Ya pe ka kala ka me ka vai ai ma fa ba ma o lo vai ma lo ka ki ya mo mi le ya pe ma ye fo fa so la pale de un fala o que dentro como ka ko ia po fere sa o ma al mercado o lo nga fa ngai ma ia que de fa so afka Ia, le lei malo fa tai vai lo ini so tata va lunga leina. Ia le. Talo for blau. Akalo fa kuili. Lo so la uli lo tunga ase paunga. So ifo manuia. Arora fi. Ai mai po ile fala se luole. Kalenga ya fo. Ya, kalenga foi asa le aula male kama makua ya vai poa. Malole. So ifo manuia. Lo lava ya o lua. Ma lulu anga lava a wau ka ko pokalam. Ya, ngai fa soa. Ngawa ba ko ba uli a ko ni. Ole maua vai tuanga ama. E vengo fa ya ku ya so bokia. E kali fo ya fo. Yelo. Jango lo fa lo Samoa ya mai sele makong. Ya ai foi fez falei vai poa. Po ai sa po ai se. Ai ka wer kalingwa. Kalingwa ma fa ali sinolo ma. Nanga wato ngai. Wa kele ka mai ka ngaka bo kele for kuskusi mal fa ma. Tam fai fo ia. Avai ngela ko kusi singa ia ma wai ni me le sa o kulo mangi me sa. Ya pelanga sekali akwa e kasialu aku asale o ia foi ngai ka lo le mo me umalama la lava me kupi sale mo con ror ko aku ai kalo mu uma pai se felo inga o ama langa ke kele ka mu ia ka uale o kalama pai puama lo spo ai ma ko ke fa soma la fo aso ia ia ku e ka uai le falo po fo ia mai se o ka pa au mai no o fa fonga manipo ia me lau fenga menga pa ia le ku kai ia mo to so aku nga wa ko fa ya ba unule aku ngol ma ka nang ka manga le alu fo le baku ia awa fo de si baku ya amo ia le po sole alo fa ya kai kai lo fa au feri alo fa malo lo ngal po e piafi la fioma Fai lava sina pisi le tatou leina lo fpo. Ya. Oi. Ia, le lei talo for valau. Au wi ai email mo tatou telefoni talo for valau. Talo. Ia, talo fa. Malo, soy fo. Soy fo mo ia. Ia, se ole. O, ai ko se mangaku. O lo fifia le makapunga me vai so le ke e ka ka ko mo ma ya le kala le vai ula ma wa ko mo o nga ia uia
o ke sa fo mai kua para o ke ole ke ma fo so ola me wa ko ile kanga ka ole si mai me ole si pa ko fo ya sa ya ole kala mala marca la wanga foi e fa kingo e kafa I ya ko kala minga e kala ngai ya o le minga le ka uma fo peso o le mele la ko kama wa ya la kule pasile le ko sa uma mai ngo mai ala o ngo ai o le o lai ka kia o kafa ya ngo ping ya fa ko fo ya o menga le e kau pi e kau fa fo ali skaimi ya wa pere ya ka algo si me ka la ku e mo ko fo le fe me so o le fa mo mo ka po fo e me fa sa le mo fo la so wi vingi mo fo ya ale la fa ko fo la ku le ka ka le ya sa mai me o le mela nga ko ke isa si la pena o ya wa ko ta si lo pena o nge ko ka o nga me kwa wa la le ni o le wa la ku ka sa wa ya la le be ko ko ka nge ko nga le mo ko ke la le ni o le wo sa mo ka la wo fa o ya ale ma ngai ko mai ngale o kala le wa le fa mo e nga wa ko ya wa ni ko fo ngale ko ki e ma fo o ka ikala ni be fo ngai o nga mo me va pe nga wa e pe fo la me nyo fa ya va ala ko fo ko nya fa makaya o ke ala o sa ma ba makata ya e ka ulang o ka lo avis ya ko nga mianga wa ka ko ngo kilo le ya mianga pa penga wa ya wa ko nga kala le ka kilo ai me ya o ngi o ka va ho le se ka ka e fai o fa pa ke awa ya ko me ma se me ya ala wa ke ka no ya ko ya longa inga la wa ka ma ka ka so la fa la ngira le ma ka inga ya e mai malo mai ka le me ka o me o ma sa ma malo le no finanga o ngia ya wa ngikala ya e pe ma ngai ya fa so mai o la ko foi mai fa le ali ya la ko foi mai sa re mo sa po wai ya wa ka ke muso ai fa ya ku se kala wai o le foi ke o le ke kilo ku kala le e ole me foi le ka fa pe ko a fa nga kupu i fa le ali rongo vinga la eso kanga o pu nga i fa le ali ya a ole la o pe mo ngira sa ngo le wa ave lua ko o sa le mo ya e ma fo anga ya ai o merido be nga le fa so mai e lua ia sale mo yang fa so mai ba o e malo fili ia le ka mangingo mai ka se lua ko e sale mo ia e ka ke kali kongu le mau be wa la nga o ka kongu mai no a le la le fa so mai se fa le ali ni pe la o lo fina e ai se na ngai fo ia ka ko ko la me a fa fo mai se mai ka fa malai ma ka ko fo le i se ma ya ma fo o fa ka konga ngai nga o lo fa le ali di le fa le ali di kongu le nga fa ko o ka konga i ngo tap ka fa malai ma lu ya ya le ko ya a tu fa pe nga se la ngo a sa o ile ya e ko fo ale ka malonga ko ya kala o e sa ko le ku pe ya ko mo nge fu sa ngo ya wa fa ila fa la li pe o maule ngo ka o ko mo a fa ila fa la li pe ka sa ora le maule o le ka ri o mang chamo ya ai ta fa ma ka ri fa o mani ko fa nga le maule le ke kilo ye ngo i awa ka ko ka ngo le fa la li o nga sa o mang chamo ya esa ko vo ka kilo ya ele ni me
mea fa maungia nga mea se longa ua fa so mai au fale ali yo pa per comune se ma Ba ke mi fa fa se ka wa ka. ya ai mangai ho i lau fa so mai fa manat ko la fa fo mai ngi si mai le kumalo fale ali yo ho ile vai aso mai foi kalango mai ma fa so mai ai fa kai mo fa so neta ya foi ya Ya, lisio ta te walau lunga leina, talo van walau? Talo van walau? Masa ko. Ya, so iko mungia. Ya, kalau ko dah ngafak ro. Ya, pelame, buam spo. Ya, mabe, semua isa manola ba kawata. Ya, o menga o soka nga manga, ya nga ide mga osisia ba isi. Ya, saud be. La kusali mo ka di fale ali di nga ang kanal nga fo yene e kasial do adu. Saud be. Emang ko fo yo. Or kanal nga e kuisa mo ai ko. Kuisa mo nga le fo ye mari ko mo nga kan ni no ku mo le so fo de awi makangi. I ba pipilen foi mari ko kan ka desa we adu fo mai fada di de o kuisa mo foi kuisa mo sa ele man kuisa sa fa ko masanga mongo mari ko ye de lala I ba pipi I mari o le so kanga le o le kala le foi de fa pe le ma wo le kangi fa ku male le nang ko fo e amaka mai a isa le mo ngai nang fo lo so o nga ba kasi sa ini ni si o kala le sa vai pua o le kenge ngo ya fa o ma o kala le fa pe nga ku de yo nga ku nga le fo de nga o ku kenge maka fingo de mo de wodi a fa le ku ngo le sabi le nga ku de ye e kamai pa ulo ile sabi le kenge le de o to fa ku mo ko faku manga o ringa o le ma ia ma ko inga de nga ido lo makua o nga le nga fa pe nga so de lo makua fo ima u mai longa aya ru lo ia kasi mako le ngani adu lo sa se konga fiki o nga ru ido manga fo e sa o kanga ro langi e kupunga mai kanga kangi o ko pe ku lo le ia alu vai alu faki de la ai so ai de loko le la nga vele o fa kai do loko de o ang ai kai papa ku ma sang le ma sang ni me fa ida u ai o ke de so ai de loko ngai ngai le fa de ko lu sanga ma le ma fa le ngo de kinga ia o nga fa ide o kana fo de e mo o kapu de kapu ku pombo o I am kamu or kala le o le mo kwa umi ar kala awa ye le nga o ka fo ide le I le va nga le nga kai le va fo le ulo madi I le ngude ka o vai do ar kala nga le nga ma wede pe o le nga sa fa makala e vai kamam ko ya vai tua ia o ngai menga manga ko fo I na su ede o kamaia ko maua na maua kamaia o nga va ku le vai de o nga wo le fo I de fo de wa nga fo de nga ko fo de ka fo de au pe nga ko fu yanga au e nga o nga le ku le mari ko e ai po ai ka ye de fa ko nga fo de nga fa I o nga o inga le nga mawai de o fo de le ye de upu de vai nga kia fakua vai kia fakua ia o ko so ma o le o nga kia I vai de ya o nga fo inga o I do de kenge o mango nga du le nga o kama ngai o nga maua ava ku le mo e o le afo e pasalang ko tangi e do de kenge le kanginga na nga de kenge nga fa pe o ko uro ngolo I maka I ele fai mai o tangi fo I fatu ma ele ma fu ai de upure o kangi faku malele
Mari. O le alofo o kenga yung kuangani e uia nganga le a u ko alofo ia o e ka ua ia kala le pi o ka ko e wa e ile u fuaka e pokor ka ko e se tanga ku ia e de pong pesos e ile kai medele a le o ilo de kenga ka alofo yung kuangani o ko kan ia ile o ko kan ile ma wa ile alofo ko ulu ngoro maka de le la ye fa punga le wa kanga ka yenga o su o kanga ka foi le ka o wa sa le o poko le o sa wa ko fa ga ila wa o pu ye fa ye ila a makai de pe o kala de o le mo ke le ar kala ke le kala le o kala le fa sala fai ia pe e mo i foi de o pu le o or kau fa nga or ka mo sa de ba fa pe de nga ka ba de po ya ulolo la wa o kasi de ka o e fa ka wis nga ka e kasi de ka o o ka o fo de o ulolo la yo ai mane fo i wo ka o le mangua ko me i de nga ma wo de me le o le ala fa pe wa nga fa fa makala foi ku pe ad media pe o de winga fa fo le wo fiui e o ila au ma wo pe wo ma ki fo le ngor ka ni kamale ya anga de siwa la de kinge ho kumpu e de nga no mo winga o i ka mo ye sama nga o le di se kinge le le pe o ka fa nga fo de o ya wa e sa o anga de siwa de kinge e de nga de ni de pe o kala ia ai ka u ke de ke urkala le fa ma ku I ko masanga sa o le ka u ke fo le wa e ke le nga pinge fa ma ai o mo ke mi ngi o le ala va fa nga e ama ka lo se dawo pe o puai ai o ke de so le loko a le se mea o ke de do po fa i tanga po mana ma e de me de pe o winga le fo de eta wole e mo e de leide fa yo de upulisa ai ka ka fo yo ngai do de me ma fo de up ni de no ke de upuye o ka wo ka ko fa me ka ko e le se me o ya pe o le fo de fa turo a fa ya ma fa o de o ka ko di wo de ku de le I ku de le a kala a fa ma kala o ngai si do fi de ia mea mauai o le winga sa fai mai ia ko inga ngambua ile o upunga e ile kai me fa ngai e ile kai me le fa ngai ai sa or ko le nga fai ko la de me o le la unga fo de o le mea ka o le la unga kai la pisi o fo e ka ko upu o a ka o le pua ura mo o le pua ura e ke le pua e pua e pisi kuloa e le pua fo le o e pisi ai wa mo ar pua nga a mele fa lo mo ko o kai mai pua kawa pua e fa ile ula pua ya nga ma ngong ai isi pua fo le fo e ka ko pua ka o le pua ula a wa lo ki ta o le me se ia ka o le mu a awole e ele upu fa para ton Peter on the bush awa e ka mino e umi ai fa e ka sia de me anga ye bo ya o dela umar ka ko kai e ke ye ngai upu ye ai sa fo ye o kusi de vai puama mangua fo ye le kusi de para fu yongo o kukuila ma upolu le ye kangata ma kukua ye le ye ile fengo kusi de para fuyo sa no para fuyo ai la me ya o sa ukala ngo ko ile sipo o ngor fa ngor ko mar fu o le moni ma wa kusi de fa o le moni ma fo nga si da o le sa fa ye po kala men ile valua po ile mele o nga ye fo nga moni ma fa ta duer ko ka ko ke des ke nga ye awa de maude o ye ngi fa ko ye pe o ka fa ko du fo ile ai o fa pere a de winga nga le me
o kusia ia o nga o fai mai ka sare imbo I mau ia o le kasida nga me a fai o nga fai ka nga I sare imbo ko kusia a le mori ma waku ia ka nga ngi e de ai kasire lua ko le vale po lua ko a de la ko de mau ia ai o de o kala ngo ko ka kara ko ngara ko me ia e kau fo ka ko fai ke ia wa ye me ka ka ngo bunga e foi me ka un ka ko o me fa ni wala o ngi o ka ko kara ko langa o me nga ka ko wa ai fa e a si ko mo kunga afanga manguia del po kalame vai poamos pom ya ai ko fa so ya no si marlonga file bonefia oile swafa famon kula sungu tula sunu o lua si la fier kula sungu maria ia o le pouso le si pou nga le o ni matiku la via ida kula sungu ide ia ai amakan fo e me si le ma wa kulo swafa wa masangia nga e bala mai ke fa longo pemba fonga vai kwa lo si fo la ko fisili le wa ma ya la fa so kula sungu kan ka boyo o si por ma ko ya fa kai moru sao ni fiafi o ngor ka ko ni wa ya o mai fa kai moru sao kula sungu o le ka ko fero pe ya fero pe ma dia kele la ya fa so foi ya so foi ya isa ko ia dako mga kuwa wa kako bala mulmuli nga ia lele ia la fo kuia kama ko fai marga ko por kalame vai kwa mal falo alo kapoya ya afkai lo po afkai mor kako por kalame makango kiri ya kai malo labar kapena kai malo po saun ya afkai ko ya sa ako kusa markawa benga kako por kalame malo la vaya que le akali kulo po ia mau mat ya o se akali ia mau fa kai de tunu marang faswa ele ma fainga alo ka ko por kalame fa mau mau na le walu lungo o le lalo langi fa mau mau ele nga la ka ko kele ka kala ia o le nga foi la ka ko kala go fa pia ama yelo ko pingal o ngai foi fa mau mau pe o ko fa fa le lu ai lu o le fa mau le ngu le ngo le swapo o ke malo e swapo ya lu ko bes a fa fo mai o ko sa e sale bo o le preket ya le swapo ke malo la lu ko bes e o nga fa mau mau ngai ya o lu ko ma ku nga sa e sale bo ye so ya o le ke lo sa kai ga le ngai malo ma o ia la nga le preket ya lo ngai go e ka po me e lu ku le ba ya ma lu ku e vai ula ya o fe ale be di pe ya o le me ka ua o fa maria inga fa po a ua me a vese finalo me se ma ka ko po kalame me kai mi ia fa kai ya tu ue la sa ko fa po ya vai ya au ngai le ia ba ko po sa o ma se ako po ale ngang ale poka ka ko fa so le me le ma ka mo fi e fa nga mo ka ko na sa ko fa po ngari e fi wa ye singa ngana o sala e upu le ka ko mali e le ko fa po ya malu ave fal upu ala tunu poko ala ka ka ya ele ako aku liolong sa ele fa malu du wai ai mori ke dia ko lo fa nga ya ko na o songa fe sango ia fa pe fo skase ko bali e jas ko nga loko wa le ma loko wa lo fa ya kia na ko fo ele nga kai fa mianga
ia au whakingonga lau kufua e social. Ai mafua lava o le mei po kalame lo kofi fie whalongolong wai. Me le whakai kuai o lo kufau ngā inga po kalame. Ia kau ngā fu ia maua paus fie fie. Whai aku kaku po kalame. Ia mai se foi ke alo whaku si o kofi lai whalongolong mai po kalame Samoa. Ia ele misi ia po umama e whalongolong mai po kalame. Ia whakai. Ia au ngā mo oe nge po kalame sosoangi e se ori. Ia o le mako kala lea ma le mako upu Samoa. Whai se malolonga nge po. Ia au manu ko whanga mau se malolonga fide mua ria lea po. Po i vi inga i lea tua. Kala soifua ngā vai aso. Kako koe whairoai. Mau pelo ko soifua ma so mako wola. Ia o le mako kala lea ma le mako upu. Nguia lava le fiaki whaftai. Alo whafkai, ea pa soifua ia Samoa. Soifua vai poa? Ia, soifua po. Pai tapo. Soifua. Tasi limoi votu, amo. Ia, o te whatalo whātu le nei fiafi Samoa i lau whaafonga mai, ma lo lava le on sai, ma lo le hapalpale, ia to iti a mai a fo i le nei fiafi. Ia ona whaifole se malolonga a whatalo whātu le. Ia lau whinga luenga ma whalitua i le nei fiafi, i le swafa manu malo i su. Ia, whatalo whātu fo i tomali, whailaunga. Whalitua ma tausi, sau au sau to mai tai. Ia meise le along whanau o whai ona whawhongwhonga mai le nei fiafi. Ia maua pēr le while mua le tua i utou maota malawa. Ia o le mesiri lea o na tāua i le soifuanga nei. Ia e la tātou mawhauwhau i le nei fiafi ma le fionga le tua. Ia e tō matawina i fo ia le whawhonga mo le tātou soifua nei. Au tātou au mau le nei lalolangi le tu mau. A tātou talo, to mai lo mātou tua pa ia, e siri ese lava oe ia tua uma. E le aise tasi e tusa ma lawa fio. A mātou te le ia amata, mātou te wala au i lawa fio ina ia mafuta mailo wa nganga e manu iai. Wa oe le tua ato toa ai, a mātou fi au mga luenga. Ia vi ia lau fio ele nei fiasi, ma ia fo iatu, i lau suafa le wha netanga ma le wha manu, ma tau te talo, il suafa i Jesu Keriso. Amene. Ia, ole, se upu mo i tātou le nei fiasi. O te sia tala noa atu Samoa i le tusi lea whalinga, se tasio e ka le sia fitu fo il nei e tā ui tonu le. Whalinga e lua ma le tolu, a ta upu e lua. Ia ro o iai le ka le sia leo o Perikamo. Sia tautala ia il nea fiafi. Ia mana tua o nei tusin tu sia e Ioane. E tusai ma le whalinga le tua. Ia po Jesu Keriso ia atia. A o iai o ia il motu o patamo. Ia peo le whamtau ma le tuspa ia. A whai mai. O le teimi leo pu lea Roma. Ia tātou te le o tele ia Roma e leo se atunu sa tele atu ese po o tupua sa ifo i ai tangata i ona po ua a fio Jesu le lang ia o toe ona so o lo tau mo fai ona a tia e le lotu kerisiano ia ai o le soifua ma le ola o tangata o lo o fia i le angsala. Ma mea o lo sa ola ai ia tangata ia vai tau o le soifuanga. Fai mai la le tusi lea i le tala i
le kalesia le fatuino percamo le kalesia kerisiano e percamo le au tato mau ai ta upe lua fai upe sulua amata il faitau ina ia tusiatu ia Ioane o le so o leo Iesu ele i maliu le temile ia na tusiatu o upu nei ia tusiatu i tangata o le kalesia e percamo o se pe fainga ta ia ona pono fatu se kalesia ia o ese mea o lo tapua ia tangata te ese mea o lo fasanga ia ma fofonga ma te tununga o tangata e te tonu ele faingo fie fai mai la fai upu na su tolu o tu sia fai mai o au loa le mea o wa e no foi o ia ele no foi le i o satani o e tau fi mo foi lo ngoa mo o e le fafitia le fatuatua e a tau i ono polava na iei antipa o lau mori mau o le na whamaoni o fasiotia o ia na ia te outou le mea nofo ai satani pei o le whamanatu le li o Iesu ia Ioane ia avatu ia i tangata o le kalesia i percamo ia outou loa ele whaingo fia mea leo whatu ele kalesia nu leo percamo e mwhai tātou mawhau whau i Samoa sa tele mo mene o tupua yaso ia e o mai whai nei vai teimi o lo manatua penisi ia mo atua fine o Samoa sa iai ia peo na pea ia po o foi po la wa e po isi e nu atu tuaina ia lo manatua ia nisi tel tonu o le toe tel tonu ia il totele ai pe fa pe ole ai o per camo sa iele no fo ali o satan a le o toe te mo fai ni fa tu wai le kalesia le la o ta o le kalesia per camo ale fai mai fai atu le li Iesu ia yon fai ai ta ui ai o le melna sa iele no fo ali o satan a we tau fi mau lo mo au ti lo tu te tonu mo lo tu nau ina ia faistapo inga e tapua i mavi i ai lo mo Iesu ke wisola ele fatu tua a fe mai o ina fa mana tu mai Iesu ele e kalesia ia po Ioane fo ile tu siltus fa mana tu mai o ina na ma liu wai ia to ina leo antipa o stangata fa maoni o stangata nga lua stangata talitonu i le tua aina ma liwa ona o talitonu o le tele o le angasala ma le talitonu o tangata o se me ta la se e kalesia e fatu e se pito nuu po se nuu o le iwa 4% o tangata e le talitonu i le tua o loo au ona i meo le lo langi nei a lea e fatu wai le kalesia le fai mai le fe po sulfa a ua ia te au nai mea o te le fia ai ia te oe ona ua ia te oe o ta ofi i le awa onga pala amo o le ha wao ia palako e tu matu le mea e tausu ai ai luma oe o le whanaunga Israelu ona ia ai i mea u fasia mo te pua ma ia la tau whaitaanga. Whai upusulima. E wha peo foi ona ia te oe o ta ofi le awa onga le au nika lai tai. Ina e sala moia a whai le ai ona uvavel watu lea ia te oe o te tau foi ma i la tau le pelu ai lo mutu. O le ua iei talinga i nga whalongo mai o ia le meu whietalai mai ai le nganga i e kalesia o le manu malo o te watu i a te ia le mana i lilo o te watu fo i a te ia le masina sina tu sia fo i le maa le ingoa fo o le i loe se tasi ua na o le na te maua whai mai le fionga i su i a ione tusi ai o te fia mo le filangalo le li ono le o le kale sia wacha e per kamo. Ma o tau ngaru lue ina ia
faia le filangalo le atua e pei ona saola ai antipa le auna le tupita e ai mea iau te leo fia ai i te ngata o lo i tonu le kalisia le pelkamu e lua mea lo ta ua i fai mai o e ta ofi la onga pala amo ia mwhaina i fai tau si taimi le tusi anu mea le tolu sultas ma le mta upo e lufuru lima lo whamatala i le profeta le tua i ngoi al pala amo na mana o ia palako e watu na te wha malai e whetuu le nuu o Israelu e mai pala amo e le mwhaina whaia nang o ia le profeta na o upu wa whetala i eile atua na te whaiatu e le mwhaina Yesuia e leila ni upu e whetuu wai Israelu e mai le atua ia te ngā o upu wha manuia e le mwhaina tupu peita o pala amo na ia saunia se tonga fiti na tala no wana le whetuu ina Israelu a ua tala noa ma le tupu nei o palako ina ia tau whaia ia tāne po o lii o nuu leo o le nuu leo le tupu aia e whaia vai tangata Israelu e whapena fwoi ma teine o le nuu palako e o nofo tāne o i tangata Israelu o lea whainga na whatau nuu o nanga salai lea o le whanaunga Israelu a wau o lātou a ai me sa o sei tau langa i tupu ese o le awala lea pala amo ele i whetuu ina pei o na mana o ele tupu a ua ia whaile tonga fiti e tai se ina i te ngata o Israelu mai lea tua o ina la lea lai le fia ai le whirangalo lea tua o Yesu Keriso i tonga fiti al te ngata o pala amo whai mai ua ia tau nai mea ke le fia ai ia te oe pelkamo ona ua ia te oe o e ta ofi i le onga pala amo le ngata i lea o nisi foi o lo lato a onga o lo lato a o ina a onga au Nikolai tai pe wainga ye lua lo famtala i nei tusi ele se fiel filngalo le tua o tel tonu o tenata ne o pole tu ainga ne o Nikolai tai o le tau le o tau wail tenata se tasio ti akono sa ti akono fatasi sa mantua fo ele ti akono e to fitu le na filfili le tusi nga luenga o Stefano le le fitongi ma a yeila ma tingata a muli o ia le lisi le to fitu no a Nicolao la le aiwa wa fai fo le ia wa nei lo fo ele tala ia Yesu ke wisi wa fo ia fai le ia onga tau te silfia Samoa tele foi te ngata fa pena le kale si ke siano nei na po wa lotu manatu ngatu la na poto ia na lo foi le fai le na lotu faila na awa onga ma ua tau whai na ia ira i awa wina a ua manatu o ia wa lava lo na ata mai mono na iloa whai aila na lotu ai leo fia ai la le whina ngalo o lea tua ele tangata lea e noa ia Nicolao lea ua solo maila na awa onga o tau wai la tau o Nikolai tai ia pei o tangata ia lo whai mai ele fionga ia lea tua ai whai mai o le ua iai talinga i la whalongo mai o ia mea u whetalai mai iai le nganga o le ala po le kalesia ina ia o le manu malo o te watua ia te ia le mana i lilo o te watua foi te ia le maasina sina o tu sia foi le maale ingo fo e le iloa se tasi e tahua tele e le iloa se tasi na o tangata o maua le maa o te li tonu o le atua ma le tangata o maua le maa na te iloa le ingoa le tusi ai le maa ma nei e foi e fai tau whalongolongo i ai mafo fau i ai a wafo na o tangata o whaia le au nanga ma le wha maoni na te iloa lona wha maoni
sila fia lai le tua tua iloa e ia. Tofu a tātou ma tātou au onanga. E le iloa e leisi le a totoa le na lua leisi. Ua na o ia lava ma lona atua. Fai maila e tauia e le atua le tangata e tusa ma lona wha ile le ingoa lilo. E le iloa se tasi na o le na te maua. Ua iai le fionga le atua, ma le whaamanuianga le atua, i lea tangata ma lea tangata. Ai, o le ngona le fiafi Samoa, le nei tala ma le nei ekalesia. Ona o te tupu i donu ekalesia. O iai whainga tā ia. Whainga peifo an tu tupu ia vai tau. E o mai nei vai teimi o lo iai. O ni sia ekalesia whai tau e fusu tangata. Tingala o na launga ina le alofa o le atua, ma le sila ngalo pa ia o le. Ae, e le mawhai e tangata o na ono sai. E manu malo i ai le fili, ma le kia apolo i loto o tangata. E lo loto whaatasi, ai le mawhai te taro lesi mo lesi. Iau te ele whapena uma e ka lesia. Ae, e iai, e ka le sia whapena. O mea na tutupu i ona po, o lo tutupu ai ona po, nei tonu o le ngā luenga le atua. O tātou sa tā se tu lou. Tātou te lei, o la mai ua whapa i ina i tātou. Sa tātou wola le pou liuli. A ua, tātou whalongo i le tale leon tātou foi mai leo tātou manatu ia tātou foi i le li o Iesu tātou te o le pangalea. O lea teimi, ma lea teimi tātou te manatu ai o tātou o langa tuai. O leisi o matuai whaafiti ai lo na o langa tuai o lea toi fia manatua ia mea ia. A o leisi tingata ele ngalo ia te ia o mea e sa fia i ailo na loto ele keusiano ai fai ma uwailo na tangata au na ia mea. O le whainga tāli nā le ngā ruenga, o lo whaia nei. O na afia i loa, fo ili tangata i tono te ekalesia. O whai umana mea ina ia i loa ia. Mana o whai le tangata o ia, o tangata uma Samoa ia mawarunga ilo le matai. Ia fai mea ina ia i lolo na suafa matai ma mea o winga la utala ele whapena tangata. Ai iai vai vainga na e aia o lo tupu i tonu e kalesia. O te tonu ina ua whaavai le kalesia i perakamo. Na whaavai i se pito nuu sa ola i le akasala tangata. Ai whaafetai le silangalo le atua ona o le tau mawhai o le whaatuatua ma le ola tali tonu o ila tau na poto e whaatu le kalesia. E ui sa lotoro toi ai no fuari o satani i lea pitonu. Ia so o lewa lawa. I nei New Zealand leo te tal noai. Na o lotuela ta vale o se mea o ahoio. E tua e New Market. Te lope se le fie tātou. Tua la iese a wala na i tua. E la talata e le town center o New Market. Sa tu wel fale pe se falsa. Ele te. Te le ngona e maua sa la utanga te ofiai. Ai tu sia i luma o le Satan's Church. O le lotu o satani. O wofo i tuafo ai ale se me fa pe talo o fero lua i ne tu no mo so se mela. Ina o va ai le papa le lo tu sia ai. Ia no sa wala ia mo lo ngona fa no. Fai o te watia e kalesia. A o isi fo. Rola fo tau fo ia tia e le ang sala ma le ola te i le tua mo no finangalo. Ele ne fiafi mo te atu fala mo longo le kalesia ne e perkamo. Ele fingo fielo na amatanga. Ai, o la pata ia perkamo. E te ngata o la tu tau fa se ina tonu le kalesia. E tai peila
o le o onga pala amo o lo lato le mai stasio o fai au leva ona masania no wa mata tan e kale sion fai le maftang talo fai maftang talo le pitunu bole pitunu ele atol tau sanga ia ai li poti mai stasio maftang o fai ai male poka ita mo mono mai ai tonu mea le tala fengai ia on sta ofile ele fisi au ia maftang talo ona wana wa ia tu u ina tupu ai manisi mele tala fengai ai va ai la tia ina ele kale sie per camo fia filangalo i su i lesi tu il fatu tua mal tel tonu tanat ai peolo la patai mai o isa o nga tonu ia nga wenga tia polo a ola la ya pala amo maola ese le o ngal foi fiau ese foi le o ngal au Nicola tai o le a fenumi ai o le ale mafai ona loto na tasi tangata ai fai mai le fai unga fai upo es full mal fitu ai mai o te ai o le manu malo o te avatua ia teia le manai lilo o te vatfo ia teia le maasina sina wa tu sia fo le maa le ngo fo le loa se tasi wana o le wana maua ha mo le ne fiafi si la fia le tua la uma lue faia mal fa maoni nga luenga lo faia il fatu tua mal tel tono tato tem fai na ia tato nga lue puna wai tato matau le tua molona filinga lo oia na te sila fia me umalava le tonu ma le tonu o le mea lo feia ma le ami o tonu ma le mea lo feia whātonga fiti le sila fia e le atua me uma ai le whautuanga e tu sai ma le mata upu e ao ni tātou mātala e ao ni tātou taumpai e tasi le loto tasi whātuatuanga tasi le awa onga tātou te atia e aile ngā luenga le atua e vi ia fo e lon swafa pa ia. Mātango fie le tofu i tātou ma le maasina sina o lo tu sia ai ke riso le ingoa, lo ingo fo o tātou ingoa o tu sia ai ke riso e tau ia ai lau tau tua mo lau au nanga ma vi ia ai swafa o le atua. Ia Samoa le fiafi o te taritonu o se mta upu taua mo i tātou umalava ele na se totasi pe tolua ai ao ona vea o se mta upu whafangu ai me tue whamanatu o i tātou o le ainga o le atua wa fia ke riso i lo tātou ola atiae o lana tala le lei malona whirangalu paulea i tātou whamaoni ai o tātou whatuatua i lona suafu. Ia, o se upu atu lei le ne fiafi, ta wia i nei whamamala ma tili le nganga pa ia o le tua, i o tau whina ngalo lana tala lei, ma ia tu ma watu ia te ia le vi inga, nei maso uma o le tātou wola nei. Ia, whamanuia mai le tua, i ni tā tonga o le nei fiafi. Ia, ma wai se malu se fau a wale aso a tae awa, al nei teimi, ia whaso i fuaf, manuiatu le tua ona o Yesu Keriso. Amene. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru amo e tautuaina o e ilaungangana fitua so le vai aso. Taimino wanti la ua toi 5 minute tale tu la e se fulu o taulunga toi foi ma se tautua a loto o una te vaale nei e o isa ako. Mai le tatu por klame o le nganga i fo faiva si au lia le tatu por klame ni o le afiafi mo le tuele nganga whaafitai le malu tatu atunu a wa fo i se tatu
le tātou mafutanga le nei aso i o la fu i o la se unanga pa la fu istautua se ngana o le tonu la fu i lau fafungaanga i pe fu i malau mai moanga Samoa ia lafu inu ile aina au e poto le tautai a se sela na tu yama ia manui e tele trenga malulonga nepo tatu tre filo ile aso entaya pe a aulia ile lofa tuno le tatu ta apa usili o le langi e fatasi le toa mautou ile tau fainga malulonga nepo Samoa a lofa tele atu soifuia mai manuia God bless.